Yid-wen srid deg usedrar Numidya, timlilit tura. Am akken nessaɣ tanumi yal ass n lǧemɛa, lawan-a, akked ugraw adelsan. Agraw adelsan sɣur umidiw-nneɣ Ḥamid Ḥaǧ Muḥend. Ass-agi, am akken i d awen-t-id-nessers di Facebook, am akken i d-nberreḥ di Radio Numidya, daɣenni, d ameddakel-nneɣ, u d yiwen uneɣmas, ula d netta d ameɣnas, kul yiwen amek yettnaḍaḥ, am akken neqqar, kul yiwen d acu-t i d umennuɣ-ines. Netta yettnaɣ s yimru d wawal d usefru. Wagi d Mass Ḥsen Merric i d-yerzan ɣer ɣur-neɣ ass-agi deg ugraw adelsan. Ad neqqim yid-s i wakken ad nẓer amaynut-ines, ad nẓer anda i d-yegra Ḥsen Merric. Am akken ssarameɣ yal win, yal tin i yellan da ad yesɛeddi akud yelhan. Ma tesɛam isteqsiyen, tebɣam ad d-tessiwlem, ad tqeṣrem akked Ḥsen Merric, anṣuf yes-wen. Ma tebɣam ad d-tarum, tzemrem ad aɣ-d-tarum. Nekkni s lferḥ d ameqqran ara s-nessiweḍ tuttriwin-nwen i yinebgi-nneɣ. Azul Ḥamid, azul Ḥsen, atan asawaḍ ɣer ɣur-wen. Azul a Sonia, azul a Ḥamid, azul i wid akk i ɣ-d-yesmeḥsisen di rebɛa tɣemmar n ddunit. Eh ben, azul fell-awen, azul fell-akent, imsefliden, timseflidin n Radio Numidya. Nettmenni ad tesɛeddim yid-neɣ 2 n tsaɛtin yelhan, ad ilint xfifent fell-awen, fell-akent. Ad ilint daɣen, bien sûr, ad d-tawim, ad d-tawint tamusni igerrzen akked yiwen ass-agi. D ameɣnas, d amyaru, yeɛni, aṭas, d aselmad, yella daɣen zik, voilà, aṭas n tɣawsiwin i yexdem, d amedyaz, aṭas, yeɛni, ssinima, aṭas n yeḥricen ara d-nawi akka ass-agi. Amek akkenni i s-yenna win, ad nelḥu lahu lahu, ad nelḥu s leɛqel akkagi, u nettmenni ad nesɛeddi, yeɛni lewqat yelhan, tallitin yelhan akk d gma-tneɣ Ḥsen Merric, u ma nniɣ tikkelt nniḍen, azul a Ḥsen, s lferḥ d ameqqran, u ferḥeɣ aṭas, aṭas imi telliḍ d inebgi n nnuba, d inebgi n ugraw adelsan inu ttqeddimeɣ yal ass n lǧemɛa, akka imir naqal lḥedd, tuɣal nerra-tt ass n lǧemɛa, d lǧemɛa. Zik ass n lḥedd ɣef 6, tura attan ass n lǧemɛa ɣef 9. Ad k-iniɣ azul. Azul a gma Ḥamid, azul i wid akk i ɣ-d-yesmeḥsisen si rebɛa n tɣemmar n ddunit, widak akk iḥemmlen ṛṛadyu Numidya, wid iḥemmlen taqbaylit, wid iḥemmlen idles amaziɣ s umata. Alors, a Ḥsen, ad tent-id-nebdu yiwet yiwet. Ḥsen Merric ilul di 1967 di Tizi Racid, akka. Oui. Si Tala n Tulmut, akka. Tulmut, exactement. Voilà. Sin akin, taɣuri-k tamezwarut, yeɛni lakul amezwaru, dinna. CEM. Tala Tulmut, CEM ruḥeɣ-d ar Tizi Racid, ar CEM Lɛim Cɛli. Après, sinna kemmleɣ ar tesnawit Ɛebderreḥman Iluli di Larebɛa n At Yiraten, anda i ɣran aṭas n wid yettnaḍaḥen ɣef tmaziɣt, ama d Meɛṭub Lwennas, ama d Yizir Ibrahim, ama d Ḥasan Aḥras, ama d Ṭeyyeb Ibrahim, d wiyaḍ, d wiyaḍ, d wiyaḍ. Aywa. Tanemmirt. Tenniḍ-d Meɛṭub Lwennas, tudreḍ-d Meɛṭub Lwennas, d acu ur fhimeɣ ara. Iɛedda-d ula d netta sinna. Ah, iɛedda-d Ɛebderreḥman Iluli. Eh ben oui. C'est la première fois, nekk s timmad-iw, c'est la première fois selleɣ. Akka i tt-id-nufa. Aywa, ur tt-swan ara anda nniḍen, xaṭer ẓriɣ kan Berṣel et tout ça. Voilà, akka i d-nnan, mais nekkni aṭas i ɣ-d-yennan belli acu ur iɛeṭṭel ara dinna. Aywa, xaṭer bac, voilà. Bon, tirmi-inek tamezwarut, a Ḥsen, beɛd CM, atan CM, truḥeḍ ɣer lycée, di lycée, dinna, Dinna i d-ṭṭerḍqen leɛwanṣer n lfen, dinna, d akka, imi ufiɣ leḥbab dinna i iḥemmlen yakk annar-agi adelsan, dɣa gar-asen Ḥasan Aḥras, Nur Ḥerzi, ad fell-as yeɛfu Rebbi, Rabeḥ Baḥa, d waṭas nniḍen i iḥemmlen akk annar-agi. Dɣa dinna, surtout imir-nni i d-découvriɣ Muḥya. Nsell-as aṭas. Yuɣal après, deg useggas-nni n 83. 83, voilà. Donc, akka, yuɣal après nexdem-d un comité culturel, nxeddem les fêtes, le théâtre, ainsi de suite. Nettorganizi-d akk ayen yeɛnan idles dinna di lycée. D'ailleurs, cfiɣ, nettɛaraḍ-d, neɛreḍ-d ar dinna Zuhra, ad fell-as yeɛfu Rebbi, neɛreḍ-d ar dinna le groupe Iṭij, le groupe Ifriqen, il y avait un certain Badji, ttuɣ isem-is, le prénom, c'est un chanteur n dinna n Larebɛa. Larebɛa, aṭas, oui, neɛreḍ-d aussi ula d Ferḥat Imaziɣen Imula, lawan-nni, akken ad ɣ-ixdem une conférence. Donc, car c'est un lycée deg waydeg il y avait vraiment de l'activité. Si zik lycée Larebɛa At Yiraten yettwassen, amussan s ccɣel-agi adelsan. Aṭas, aṭas, voilà. Keččini a Ḥsen, di lycée, tebdiḍ kan uqbel akka tamedyazt, neɣ di lycée kan i... Ah, di lycée d-tebda. Eh ben, asmi qqareɣ deuxième AS i uriɣ asefru amenzu. Dɣa akka, iɛǧeb-iyi lḥal, kemmleɣ-as. Aha, bon, tallit n lycée, tekkim akka d-tenniḍ di kra n akk leqdic yellan, telliḍ yeɛni animateur, telliḍ gar imezwura i iqeddcen di lycée, di le comité-agi autonome. Ama culturel, ama sportif, negla yakk yis-sent. Aha, sportif, i tesɣunt, yella kra n tesɣunt yettwarun di lycée di lweqt-nni, normalement, Ala, ala, nekkni, lawan-nni-nneɣ, tasɣunt dinna di lycée ulac. Aha, donc, voilà. Tewwiḍ-d amecwar-ik akken di lycée, alamma d terminale, tewwiḍ-d. Et après, ruḥeɣ ɣer l'Institut Technologique de l'Éducation, l'ITE. Donc, dinna i ɣriɣ 2 ans. Xedmeɣ la spécialité physique. Acku la formation-nneɣ, elle était vraiment concentrée. Cfiɣ, on avait 22 modules dans la semaine. Et c'était, yerna yexleḍ le côté technique, le côté psychologique, le côté éducation, le côté législation, même le dessin artistique et tout. On touchait un peu à tout. Donc, quand même, on a eu une formation vraiment formidable. D ayen i ɣ-issashlen après annar, asmi d-nusa ad nesɣer deg iɣerbazen, deg uɣerbaz alemmas, yessashel-aɣ lumuṛ, puisque akken qqaren, nhegga-d iman-nneɣ akken i iwata. Ass-agi, ça fait tura acḥal, donc xedmeɣ 20 iseggasen en tant que professeur de physique. Après, sseɣreɣ daɣen i 10 iseggasen en tant que professeur d'informatique. Tura, akka, ilindi akked useggas-agi, slilindi, ilindi aseggas-agi, aql-i surveillant général di le CEM. Voilà, donc, di l'ITE daɣen, a Ḥsen, rapide, akkagi, yella leqdic dinna, am akken yella di lycée. Ah, bah oui, kif kif, wwḍeɣ kan ar dinna, donc déjà lliɣ mussaneɣ s leqdicat-agi irkelli, lliɣ ttɛeddayeɣ-d aṭas di la radio chaîne 2 lawan-nni. Donc, cfiɣ kecmeɣ kan ar unat, yerna cfiɣ lawan-nni lliɣ ttekkaɣ di terbaɛt-nni umi qqaren terbaɛt Tilelli, le groupe Tilelli di radio chaîne 2. Donc, asmi wwḍeɣ ɣer l'ITE, déjà, ah oui, wwḍeɣ ɣer l'ITE, ufiɣ déjà aṭas i yellan ula d nutni ttekkan di terbaɛt-nni. U asmi newweḍ ar din, dɣa nexdem-d un comité culturel, anda cfiɣ dɣa yella yid-neɣ winat, Raïd Muḥemmed, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Dɣa d netta i yellan yettqeṣṣir-iyi-d amundul, nekkini ttɣenniɣ, parce que ɣennaɣ akken kra n leɛwam. Après, daɣen, il y avait d'autres, pas mal de groupes i yellan yid-neɣ, nxeddec, Ama asmi nella di l'ITF filles, ama asmi nella di l'ITF garçons. Donc, quand on fêtait la fin du trimestre, on fêtait le 8 mars, on fêtait le 20 avril, on fêtait ayen akk yeɛnan idles, ayen yeɛnan irkelli, nxeddem-it. U lḥemdullah, annect-nni, d'ailleurs, iɛawen-iyi akken qqaren, ad fehmeɣ mliḥ iman-iw, u ad fehmeɣ mliḥ acu bɣiɣ, u ad ɛeqleɣ mliḥ acu ttaruɣ. Donc, voilà, tura aql-aɣ newwi-d amkan, voilà, l'ITE, donc teffɣeḍ, tuɣaleḍ d aselmad, tuɣaleḍ d aselmad melmi aseggas? D aselmad, septembre 88. 88, voilà, septembre 88. Aḥsen, direct, yeɛni teqqimeḍ kan akka di tmedyazt, neɣ uqbel, neɣ yella wayen yettwarun akka, ama d taktabt, un essai, neɣ akka, neɣ telliḍ kan di tmedyazt? Aha, bon, zwareɣ-d s tmedyazt, après kecmeɣ ar unadi. Donc, ama d ayen yeɛnan timseɛraq, ama d ayen yeɛnan timucuha, ama d ayen yeɛnan lemtul. Acku daɣen, ṣafi tura waḥed 7 ans, bdiɣ kecmeɣ ar unnar n wungalen. Donc, bdiɣ akka tura tlata wungalen s tmaziɣt, acku werɛad i ten-kfiɣ, kul yiwen anda t-ssawḍeɣ. Acu akka, walaɣ belli annar-agi n unadi deg yidles-nneɣ n tmaziɣt, ama d tutlayt, ama d le patrimoine akk i nesɛa, uɣaleɣ fkiɣ-as azal aṭas. Ladɣa, jemɛeɣ-d akka tura ugar n 9000 n lemtul s teqbaylit, lemtul nnan yimɣaren-nneɣ. Après, ruḥeɣ ɣer temseɛraq, jemɛeɣ-d daɣen ikit 1200 n temseɛraq. Ruḥeɣ daɣen ikit ɣer tmucuha, jemɛeɣ-d akka tura waḥed 16 n tmucuha, akken daɣen ikit i jemɛeɣ innan, neɣ les citations, ayen nnan akk iɣersiwen, neɣ les organes, neɣ les objets di tmetti-nneɣ taqbaylit. Axaṭer ugadeɣ ad aɣ-ruḥen, ladɣa imi twalaḍ yal amɣar yemmuten d tamkarḍit i yerɣan, dɣa nniɣ-as d wagi i yezwar lḥal, dɣa ɛniɣ-d ccɣel-agi beaucoup plus, wala ayen yeɛnan les essais, neɣ les nouvelles, neɣ le roman. Zemren ad rǧun akken qqaren. Oui. Aḥsen, bon, axaṭer acuɣer i d-fkiɣ aseqsi-agi, parce que, bon, akka, ama d Imaziɣen s umata, neɣ akka d Izzayriyen s umata, neɣ surtout nekkni s Leqbayel, nbeddu-d akka s tmedyazt, xaṭer tamedyazt ma yehwa-yak d awal, donc, si zik, s tmedyazt, d tagi i d-nufa, akka. D tagi i d-nufa, oui. D tagi i d-nufa. Aḥsen, di tmedyazt, tettekkiḍ di aṭas n tfaskiwin, akka, di lweqt-nni, mi tefteḥ lawan n tsertit, llant tdukliwin tidelsanin. Bon, lḥemdullah, bon, acḥal ayagi tura, d lesnin, ttaɛraḍen-iyi-d ɣer tfaskiwin, ttruḥuɣ s lferḥ d rrezg d ameqqran, acku ur ḥemmleɣ ara ad ttekkiɣ di temzizzelt. Ur ḥemmleɣ ara ad ttekkiɣ, ttruḥuɣ ad sleɣ, ad ḥeḍreɣ, mais seg wasmi akka i bdiɣ ssufuɣeɣ-d tiktabin, ttruḥuɣ, bon, ḥeḍreɣ, qqareɣ-asen-d isefra-inu, daɣen xeddmeɣ, akken qqaren, l'exposition, expo-vente, azenzi s ubuddu n tektabin-iw. Mais bac akkenni ad ttekkiɣ di temzizzelt, ur ḥemmleɣ ara. Ɣas ma yiwet tikkelt, yiwet, une amie, c'est une Tunisienne, eh ben, tessedda asefru-inu deg yiwet n temzizzelt akkenni dinna di Tunes. Ɣas ma d nekk i yewwin arraz amenzu, d'ailleurs, ugiɣ ad ruḥeɣ ad t-id-awiɣ, axaṭer ur ḥemmleɣ ara ad ttekkiɣ di temzizzliyin, akka. Gezmeɣ-tt di ṛṛay-iw d akken ur ttekkaɣ ara. Comme nettat texdem-d le concours-nni, c'est un concours international di Tunes, tessedda-d asefru-inu, nniɣ-as a weltma, bon, puisque nekkini ur ḥemmleɣ ara ccɣel-agi, ya xuya, le prix-nni, awi-t, nekk l'essentiel, puisque ur bɣiɣ ara, ur t-ttawiɣ ara. Hata. Melmi akka? C'était vers 2010 à peu près. Aql-aɣ nesbeɛd amecwar, nuli-d. Ah oui, exactement. Voilà. Walakin, Ḥsen, bac kan ad nelḥu, 88 après l'ouverture, akka, ma d-nenni démocratique, multidimensionnel, yeɛni culturel et tout ça. D acu i yellan di 90, 91, 95 ar taggara kan 90? Bon, lawan-nni akka, ttkemmileɣ ttaruɣ. Qedceɣ akked waṭas n tdukliwin tidelsanin, ama dagi di temnaḍt-nneɣ, ama d Tizi Racad, ama d Larebɛa n At Iraten, ama deg Uẓeffun, ama yakk dagi di la Kabylie, lḥemdullah, ttaɛraḍen-iyi-d. Donc, akka, nexdem des galas, nexdem des conférences, nexdem des récitals poétiques, u nelha-d akk yis-s, nnuḍeḥ akken nezmer. Tanemmirt. Ḥsen, ma hwa-k ad nebdu s uḥric akka n ssinima, mbeɛd ad nuɣal ar wayen nniḍen, voilà. Aḥric n ssinima, xas amek akken ad nezger d iseggasen, mais axaṭer akka, ula d netta yesɛa aḥric-is deg-i. Voilà, donc, c'est pour ça, yeɛni, ɣef wayagi d ak-d-nniɣ akka, axaṭer, Allah ibarek, aṭas i tesɛiḍ, aṭas n yeḥricen i yellan, donc cinéma. Ad nɛeddi akk fell-asen ass-agi. Voilà. Donc, ama amek ad nebdu s uḥric n ssinima, mbeɛd, voilà, nkemmel aḥric nniḍen. Ssinima, Ḥsen, melmi aqeddim amezwaru neɣ amenzu? Wellah, ara k-d-iniɣ, nekk d win i iḥemmlen mliḥ ssinima, mais leɛmer xemmemeɣ neɣ leɛmer urgiɣ akken yiwwas ad ttekkiɣ deg usaru n ssinima. Acku yella Yunes Budawed, d aḥbib aqdim, yiwwas, dɣa akka en 2009, yessawel-iyi-d, bon, si Fransa, yenna-k a weddi, voilà, aql-i ufiɣ-ak-d un rôle dans un film s teqbaylit, et puis ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ ala. Yenna-k axaṭer xtareɣ-ak-t-id d taxatemt. Nniɣ-as a Yunes a gma, ur teẓriḍ belli leɛmer xdimeɣ le théâtre, leɛmer xedmeɣ le cinéma, d annar ur ssineɣ ara. Yenna-k a wlidi, j'ai confiance en toi, ssneɣ les compétences-inek. Alors, ini-yi-d kan ih, puisque d aḥbib. Nniɣ-as a weddi, ad k-d-iniɣ ih, y a pas de problème, tuklaleḍ. Meɛna, a weddi, ilaq ad njerreb. Yenna-k a wlidi, ttekleɣ fell-ak, ssneɣ-k, ẓriɣ d acu teswiḍ, ẓriɣ d acu tessneḍ. Dɣa yenna-k ihi, voilà, rendez-vous tel jour. On s'est donné rendez-vous, cfiɣ, on s'est donné rendez-vous di Micli. Ruḥeɣ, bon, wwḍeɣ ɣer Micli, ufiɣ-t yettarǧu, netta akked winat, isem-is akken Ḥeǧǧuǧa, le réalisateur-nni n TV4. Ala, mačči d Ḥeǧǧaǧ, wagi Ḥeǧǧuǧa, isem-is, d amẓabi. D netta i yellan ass-nni réalisateur, plutôt caméraman. Il y avait aussi un groupe, il y avait dɣa winat, isem-is Dda Meqqran, winat, Brahim Boudia et tout. Bon, nruḥ, yenna-k, voilà, nruḥ tura. Nruḥ à le lieu de tournage. Bon, nekkini pour moi, d ajerreb ara njerreb, ad iyi-wali. Et finalement, nebda nexdem et tout, yeɛǧeb-as mliḥ lḥal. Nniɣ-as amek, yenna-k akken aql-aɣ nebda u yekfa wawal. Eh ben, alḥemdullah, après, asmi newweḍ tameddit-nni s axxam-is, nwala les actions-nni yakk nexdem. Dɣa, donc, yeɛǧeb-iyi lḥal, netta yeɛǧeb-it lḥal, dɣa nelḥa akkenni deg usaru-nni, almi d mi yekfa, donc, nexdem-d lfilm-nni, Werdiya n 13, anda vraiment, j'étais plus que satisfait. Ur umineɣ ara belli ad izmireɣ ad xedmeɣ ccɣel-nni, mais alḥemdullah, mi nexdem-it, yeɛǧeb-iyi u yeɛǧeb mliḥ i widak i iḥemmlen isura. D'ailleurs, iɛedda-d ahat ugar n 30 iberdan di la chaîne 4, iɛedda-d di Berbère Télévision, yenza mliḥ en DVD. Donc, annect-agi iga-yi-d tabɣest. Et après, isawel-iyi-d winat, Meqqran Ḥemmar, bac akken ad leɛbeɣ daɣen yid-s deg usaru-ines umi yeqqar Ayen neẓra u mazal ad nẓer. Dinna leɛbeɣ-d le rôle d'un Américain. Voilà, daɣen même tirmit-nni teɛǧeb-iyi mliḥ, mliḥ. D ayen daɣen i yi-yeǧǧan ad ḥemmleɣ annar-agi. Sin ɣer-s daɣen yessawel-iyi-d Yunes Budawed akken ad urareɣ deg usaru nniḍen, winna umi isemma Asaruf. Daɣen d yiwet n tirmit mliḥ i yi-iɛeǧben, anda i neɛreḍ ad d-nernu, akken qqaren, talajurt-nneɣ ɣer wannar-agi n ssinima. Asaru wis rebɛa, dɣa d winat, gma-tneɣ Muḥ Bugasi, i d-yessawlen akken ad ttekkiɣ di lfilm-ines, c'est un film comique, umi isemma Si Ɛumar. D'ailleurs, wagi, le quatrième film-agi, mazal ur t-nekfi ara. Nebda-t, ça fait 2 ans, après neḥbes. Twalaḍ akk acu d-yeḍran. U ncallah, akka, ur nettɛeṭṭil ara, ad nuɣal ad t-nkemmel, u ncallah ad d-ilint tirmitin nniḍen. Voilà, wagi nwala di lumuṛ n ssinima, aqeddim-ik tgiḍ akka di lumuṛ n ssinima. Ḥsen, bɣiɣ ad d-iniɣ ad nuɣal akka ɣer tmedyazt. Oui. Ad s-nefk aḥric-is daɣen, neɣ uqbel ma Ah, bah oui. Nniḍen akk. Ḥsen, tenniḍ-iyi-d mi nebda tadwilt, tamedyazt, asmi telliḍ di lycée, telliḍ tettaruḍ tamedyazt-agi, yeɛni akka, ɛla ḥsab balak n teswiɛt-nnek n yimir-nni, neɣ truḥeḍ direct ar tmedyazt n telqey, yeɛni tamedyazt yecban, yeɛni igad yettarun, imedyazen imeqqranen? Wellah, ar lawan-nni, a gma Ḥamid, bon, akken qqaren am yal ilemẓi, nella neqqar di lycée, donc nella neɣra déjà isefra s taɛrabt, neɣra isefra s trumit, neɣra isefra s teglizit. Akken daɣen nella lawan-nni nḥemmel icennayen-nneɣ imeqqranen, nḥemmel imedyazen-nneɣ imeqqranen, ama d Si Muḥ Umḥend, ama d Ccix Muḥend Ulḥusin, ama d Yusef Uqasi, ama d Muḥya, ama d wiyiḍ, neɣ Sliman Ɛazem, widak akk ixeddmen, akken qqaren, tamedyazt lqayen. Eh ben, asmi, akken qqaren, en 2004, pardon, mačči 2004, 84, asmi i d-tesṭebṭeb tehregt, lliɣ-as-id tawwurt, nniɣ-as ɛeslama, ufiɣ-d iman-iw ula d nekkini ttaruɣ. Meɛna, lawan-nni, akka, nniɣ-as amar ahat kan d asxerbubec, ḥekkuɣ-d tiqsiḍin-iw, meɛna akka, ttaruɣ, ttarraɣ ɣer rrif, ttaruɣ, ttarraɣ ɣer rrif. Bon, ɣriɣ-d akkagi kra n yisefra i yimeddukal-iw, ama di tmeɣriwin i nxeddem di lycée, ama di l'institut asmi lliɣ qqareɣ. Meɛna akka, lweqt yefka-yi lḥeqq. Après, en 2000, bon, voilà, en 2003, rriɣ kra n yisefra-inu sur internet. Dɣa aṭas i d-yuran, iɛǧeb-asen wayen uriɣ, wayen i d-publiyiɣ di l'internet. Au point où il y a eu un professeur à l'université di Marikan, Nabil Boudraɛ, ad t-idker Rebbi s lxir, yeɛǧeb-as usefru-inu Saint-Valentin, yura-yi-d, yenna-k: "A weddi, a Monsieur Merriche, ma tqebleḍ ad d-ssufɣeɣ isefra-inek dagi di Marikan, dans une anthologie internationale." Nniɣ-as s lferḥ d ameqqran. Dɣa dinna i d-yessufeɣ asefru-agi n Saint-Valentin s teqbaylit yakk d teglizit, u tedda-d même la biographie-inu di l'anthologie-nni. Ayagi iga-yi-d mliḥ tabɣest akken ad kemmleɣ. Dɣa dinna, asmi d-iceggeɛ après deux exemplaires l'anthologie-nni, anda i d-ddan isefra-inu di l'université de Corvallis di l'Oregon State, dɣa vraiment ferḥeɣ. Dɣa gezmeɣ-tt di ṛṛay, di le 10 juin 2005, yeffeɣ-d wamud-iw amenzu, umi semmaɣ Iḍ Yuki. Iḍ Yuki. Allô? Allô? Aql-aɣ dagi. Tselleḍ a Sonia? Nsell-d, nsell-d. Allô? Ḥamid, anɛam. Ḥsen? Atan dagi. Oui. Tselleḍ a Ḥsen, xaṭer iruḥ, Ad selleɣ, ad selleɣ. Xaṭer iruḥ ṣṣut. Ah, d'accord, tura d-selleɣ. Ok. Tenniḍ-d amud-inek isefra amezwaru, Iḍ, Iḍ yukin. Yukin, voilà. Donc, dɣa tirmit-agi daɣen-ik-id tessefreḥ-iyi mliḥ, mliḥ. Aṭas i umi yeɛǧeb, aṭas i t-yuɣen. D'ailleurs, ur yewwiḍ ara useggas, yekfa yakk wayen i d-ssufɣeɣ n tektabin, d ayen i yeǧǧan, Melmi a Ḥsen? D ayen yeffeɣ-d en 2005, le 10 juin 2005. La préface ixdem-iyi-tt le journaliste Kamal Boudjadine, neɣ Kamal n Ayt Ɛmer. Oui, bien sûr, yettwassen. Ḥsen, lukan ad ḍelbeɣ akka deg cwiṭ, akka deg usefru, simplement. Ad nɣer yiwen usefru? Oui, akka. Eh ben, dɣa ad nezwir kan s usefru-agi amenzu, anda wagi, d'ailleurs, tɣenna-t Ɛelǧiya. Tacennayt-nneɣ Ɛelǧiya, d nettat i iɣennan asefru-agi, Tili-m ad uɣaleɣ, acku nekkini xedmeɣ-t, qqareɣ-as Tili-m ad uɣaleɣ, nettat teqleb-it, terra-t Tili-k ad uɣaleɣ. Donc, nniɣ-as ihi, tili-m ad uɣaleɣ. Anda teddiḍ ad dduɣ, tili-m ad uɣaleɣ. Mi telḥiḍ nekk ad lḥuɣ, mi teqqimeḍ ad qqimeɣ, yid-m kan ur kem-xeṭṭuɣ, siwa ma ṭṭlam yezwar-aɣ. Anda ɣabeɣ ara yi-d-tafeḍ, fell-am ara d-tban tafat, deffir iṭij txellfeḍ, zdat-m am d-ttbaneɣ, deg-s kemm tettqabaleḍ, deffir ad kem-ṭṭafareɣ. Mi d-yekka nnig uqerru, ad tɣileḍ ɣabeɣ dayenni. Tenwiḍ seg-s teɛfu, mazal iṭij mazal-i, yeqqel leɛqel-im yettnuju, ḥṣu-d uḍar-im aql-iyi. Kerheɣ mi ara d-yaweḍ yiḍ. Kerheɣ mi ara d-yaweḍ yiḍ, imi ibeṭṭu yid-m, yettawi-yi-d ula d lɣiḍ, yettaǧǧa amkan-iw d ilem, ttḥareɣ a lefjer ad d-taliḍ. Mi d-teffɣeḍ i yi-d-yerr isem. D taftilt i sɛiɣ d tamcafɛt, tḥeggu-yi-d mi d-yeɣli yiḍ, tettaḥwiǧ aṭas tafat, i wakken ad tesni lxiḍ, ur yi-d-ttarra s tamawt, alamma baneɣ-d f lḥiḍ. Yak iḍ-iw xellfeɣ-t i wass, ula akken ur iyi-d-ikufa, i yiṭij rriɣ aḥebbas, akken ur iɣelli ara, ṭṭlam ad s-ǧǧeɣ aɛessas, akken ur d-yettaẓ ara, nekk yid-m ad nemfaras, ddunit ur tettdum ara, nekk yid-m ad nemfaras, ddunit ur tettdum ara. Tanemmirt a Ḥsen, tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt a gma Ḥamid. Tanemmirt tameqqrant, ulamma lɣaci daɣen ṭalaben aṭas asefru-nni amezwaru, isem-is n Saint Valentin. Voilà, Saint Valentin. Ad t-id-nɣer akka, ad t-id-nɣer. Ad sen-t-id-nɣer s lferḥ d ameqqran. Voilà, ticki. Oui. Ssarameɣ deg wasmi d-txedmeḍ la Saint Valentin, usmen Leqbayel, ahat ad d-rnun aṭas imarayen n tmarayin, mačči sin-nni kan i d-mazal. Ah, bien sûr, ah, bah oui, ilaq. D'ailleurs, twalaḍ, yella ula d Ḥsen d Zibka. D winna. Ah, bah oui, a Sonia, est-ce que teẓriḍ belli deffir la Saint Valentin, anwa i yerran la Saint Valentin d tameɣra n tayri di ddunit? Eh ben, c'est un berbère. C'est le pape Saint Gélas, Sidi Ɣilas. Sidi Ɣilas, nemmeslay-d fell-as. Voilà. Anɛam, dɣa nniɣ-ak-d nekni ɣur-neɣ tayri d leḥmala d lɛib. Ihi, ah, ass-agi tbeddel tegnit, neqqar-it-id s lferḥ d rrezg imeqqranen, axaṭer tudert mebla tayri tecba aẓekka. Voilà, ad t-id-nɣer après, ur t-nettu ara a Ḥsen, atan, Il y a pas de problème, atan. Ha? Nag serreḥ-as, ad nsel di lxaṭer n yakk wid yemyeḥmalen di ddunit. Ah, ben, ad t-id-nɣer, nruḥ, ad t-id-nɣer dɣa tura. Mačči d aɣbel, atan ihi di lxaṭer n wid akk yemḥemmalen. Ad d-iniɣ d akken asefru-agi yettwasuqel ass-agi ɣer 15 n tutlayin. Donc, yettwasuqel ɣer, donc, français, anglais, arabe, allemand, italien, japonais, chinois, danois, espagnol, russe, bahasa indonésien, le hausa, le néerlandais, le shona et le portugais. Et akken daɣen ikit asefru-agi yecna-t ufennan-nneɣ Yidir Bellali di le dernier album i d-yessufeɣ. Donc, atan ihi, Di lxaṭer-nwen, Sidi Valentin. D 14 di furar, d tameɣra n imeɛcuqen. Yal wa d akken ad tt-yedder d win d tin ɛzizen, d lɛadda seg wasmi yedder Valentin d Valentine. Yal wa s anda yerra, yal wa ɣef i yettnadi, ad d-afen taɣawsa, ad d-beggnen tayri. Ilemẓi amɣar yedda, ihuzz-iten ubeḥri-nni, ihuzz-iten uḥulfu-nni. Si Ɛerqab akk neffeɣ, ad d-nawi tijeǧǧigin, deg wulawen ad nezreɛ lḥubb, ad nettu tismin, leḥmala deg-s nnfeɛ, lgirra d ayen ur nemɛin. Acḥal d lqern iɛeddan, amezruy ijmeɛ-iten-id, deg ubraḥ n tayri reṣṣan, mḥemmalen nebder-iten-id, acḥal d taqsiṭ i yeḍran, neɛya nessefruri-tt-id. Ḥkan-d ɣef Ɛenṭer d Ɛebla, d Ceɛban d Ḍrifa Ujajiḥ, ḥkan-d ɣef Qayes d Lila, rnan-d ɣef Romeo d Juliette, ur nettu Sɛid d Ḥiziya, d taqsiṭ d-yewwin jjiḥ gar Lḥesnawi d Faḍma, ma d taqsiṭ n wass-a d tajdiṭ gar Ḥsen d Zibka, ussan-a i s-gezmen timiṭ. Vincent van Gogh mechur, leɛmer teḍra teqsiṭ-is. Iwala iman-is meḥqur mi tugi tmeɛcuqt-is, yeɛya deg-s yessutur, yekker igzem ameẓẓuɣ-is. Yal wa d acu yehda, ishel-as wextiri. Nekk ay atma ɛewqeɣ, d acu ara yilin d inigi? Yal lḥaǧa mmuqleɣ d akken tt-bɣiɣ ur telli, ur d iyi-teččur tiṭ maḍi. Acḥal d tarzeft i xtareɣ, yis-sent ɣer teɛzizt ad rzuɣ. Tawerḍit deg ufus ad tt-ddmeɣ, s wayeḍ d asefru ad s-aruɣ. Zzin-is f lkaɣeḍ ad t-id-beggneɣ, talɣa s talɣa ad tt-bnuɣ. Deg irebbi-s ad ten-sserseɣ, mazal zzmam ad t-aruɣ. Tayri-w akk ad tt-id-feṣṣleɣ, i d-yeggri ur s ara t-ɛnuɣ, nekk yid-s ara t-id-leɛbeɣ. D 15 di furar, amezruy ifat nekcem, nuɣal nettunebdar, ass-a yeggra-yaɣ-d yisem, d uffir ma d ass-a yeḍher, cfut ɣef Zibka d Ḥsen. Leɛnaya-k a Sidi Valentin, leɛnaya-m a Lalla Valentine, leɛnaya-k kečč a Naqis, leɛnaya-m kemm a Lila, leɛnaya-k kečč a Lḥesnawi, leɛnaya-m kemm a Faḍma, leɛnaya-k kečč a Sɛid, leɛnaya-m kemm a Ḥiziya, leɛnaya-k kečč a Ceɛban, leɛnaya-m kemm a Ḍrifa, leɛnaya-k kečč a Romeo, leɛnaya-m kemm a Juliette. Aql-aɣ nerna-d ar ɣur-wen, ur ɣ-ttḥeccimet ara. D ayen i yeḍran yid-wen, yid-neɣ yeḍra ass-a. Sweɛden-aɣ am wuccen amzun d tamgerṭ ay nenɣa. Sburret-aɣ s wecḍaḍ-nwen, teččurem d lbaraka. Sburret-aɣ s wecḍaḍ-nwen, teččurem d lbaraka. Tanemmirt. Tanemmirt fell-ak. Gedha-nni yeqqar, gedha-nni yeqqar Si Ḥanafi, ad ten-yeɛfu Rebbi. Tanemmirt-nwen. Wellah ar d yiwen usefru, d yiwet n tmedyazt lqayen aṭas, aṭas, u aṭas i bnadem i yezmer ad d-yawi ameslay fell-as. Ṣaḥit. Tanemmirt-ik a gma. Ah oui, ah oui, c'est, voilà, donc, tenniḍ-d, voilà, tamedyazt, atan, voilà, nezmer akka ad d-nernu ɣef tmedyazt, voilà. D acu i txedmeḍ mbeɛdin di tmedyazt, après Ḥsen? Et donc, après, nniɣ-d, après mi d-ssufɣeɣ le premier livre-nni, ssufɣeɣ-d le livre wis sin di 2006, le mois de mai 2006, d taktabt umi semmaɣ Taɛezzult-iw, s teqbaylit akked trumit, deg i llan 25 n yisefra, anda i d-uriɣ ɣef ssaɛa, tamrilt d asmekti, anda d-uriɣ ɣef, isem-is, ɣef tissegnit, anda d-uriɣ ɣef tismin, anda d-uriɣ ɣef temlilit, akken i d-uriɣ daɣen yiwet n tejmilt i ubabat, uriɣ-d daɣen ɣef stehzi. Voilà, ɛerḍeɣ akkagi di 25 n yisefra, anda i ɛerḍeɣ ad d-skecmeɣ ula tussna n la physique deg isefra-inu. D ayen d'ailleurs i iɛeǧben mliḥ i yimeɣriyen, u d'ailleurs snemren-iyi aṭas, u dɣa deg useggas-nni i d-ttekkaɣ même di le Salon National du Livre Amazigh di Wehran. D ayen yesferḥen aṭas, aṭas. U d taktabt daɣen, kra n wagguren kan, tekfa sur le marché, u ɛawdeɣ-as-d akka tura waḥed setta iberdan i s-d-ɛawdeɣ. Voilà, yeɛni, igi d ayen igerrzen aṭas, u d ayen yelhan, u d ayen, axaṭer keččini daɣen ẓriɣ belli tamedyazt, même tamedyazt, s waṭas n tutlayin i Ah oui, ḥemmleɣ ad ssuqleɣ leqdic-inu ɣer tutlayin nniḍen, akken ur nettɣama ara kan gar-aneɣ. Idles, akken i d-nettawi seg idelsan nniḍen, ilaq ula d idles-nneɣ, ilaq ad yeffeɣ ɣer berra, ad t-issinen medden. Imi dɣa d ayagi yeǧǧan ssufɣeɣ-d daɣen isefra-inu di Fransa, ar les éditions Edilivre, ssufɣeɣ-d dɣa taktabt umi qqareɣ Contusion di Fransa en 2009, akken i d-rniɣ daɣen ikit taktabt nniḍen n isefra, isem-is La toupie et l'échelle, anda llan 44 n isefra, u tazwart ixdem-iyi-tt yiwen ufelsafi u d amedyaz n Fransa, d amedyaz ameqqran, d netta i d le président du club de poésie umi qqaren Parole de poète. D'ailleurs, d ayen daɣen ikit akka, imi sɛiɣ iswi d akken ad ssufɣeɣ tamedyazt-nneɣ ɣer tmura n lberrani, d ayen i yi-yeǧǧan ssufɣeɣ-d isefra-inu di setta les anthologies. Donc, d tiktabin anda i d-xtaren isefra i d-yufraren di tmura. Akken, par exemple, donc, l'anthologie tamezwarut deg i d-ssufɣeɣ, d tin ad d-ssufɣeɣ di Marikan, anda s-qqaren North African Voices, donc ce sont les voix nord-africaines. Après, ssufɣeɣ-d daɣen di l'anthologie Parole de poète, ssufɣeɣ-d daɣen di l'anthologie umi qqaren Plume de pourpre, rniɣ daɣen ssufɣeɣ-d di l'autre anthologie umi qqaren Parole d'argent, Plume d'argent, rniɣ daɣen ssufɣeɣ-d di l'anthologie nniḍen, c'est une anthologie européenne, akked Joël Comte, isem-is Euro-Poésie. Et la dernière anthologie i d-ssufɣeɣ, ça fait waḥed 3 mois de ça, isem-is La Brigade des poètes révolutionnaires, anda lliɣ ala nekkini i yellan poète kabyle, neɣ poète algérien, neɣ poète maghrébin. Annect-agi d lḥaǧa daɣen i yi-yesferḥen mliḥ, mliḥ. Akka, s ttawil n tmedyazt, nettaɛraḍ, akken qqaren, ad nessibɛed tamuɣli, ad nessiweḍ leqdic ɣer iberraniyen, ad walin d acu i d-nettawi, wanda i yewweḍ uswir-nneɣ. Ḥsen, surtout mi d-temmeslayeḍ akka ɣef brigade des poètes révolutionnaires. Des poètes révolutionnaires. Voilà, donc, isefra ayen d-yeffɣen, yeffeɣ-d bien sûr s teqbaylit, bien sûr, évidemment. Ala, l'anthologie-agi, isem-is La Brigade des poètes révolutionnaires, c'est en anglais. En anglais, ouais. C'est en anglais directement. Donc, di les anthologies-agi, bon, yella tin ad d-yeffɣen di Marikan s teqbaylit yakk d teglizit. Tidak i d-yeffɣen di Fransa akked l'Europe, c'est en français kan. Donc, c'est la traduction de mes poèmes en français. U taneggarut-agi i d-yeffɣen di Marikan, teffeɣ-d s teglizit weḥd-s. Tanemmirt. Ḥsen, lukan ad ak-d-iniɣ akka, xaṭer twalaḍ, akken yebɣu yili umdan, akken tebɣu tili ṛṛadyu, ad tili, ad tesɛu, yeɛni, l'universalité, ma yehwa-yak, akka, yeɛni, tutlayt, tutlayt, akken tebɣu tili, akka, ma tzemreḍ ad aɣ-d cwiṭ akka, akka, deg walbeɛḍ n tmedyazt-inek, s tutlayt n tefransist akked s tutlayt n taɛrabt. Teẓriḍ acu, akka cwiṭ deg wayen, naɛam? Ben, aya, dɣa le premier poème, aya, ur t-id-ɣreɣ s trumit. Wagi d asefru umi qqareɣ Le pari du soleil et du vent. Dagi, c'est une fable. Oui. Donc, nniɣ-as, entre vent et soleil, le pari fut tranché. Qui des deux pourra arracher un burnous des épaules ? Ils traînèrent en paroles. Chacun dit : j'en suis habile. Pour moi, c'est chose facile. D'abord, le vent tenta sa chance, en soufflant avec violence. L'homme, s'agrippant au burnous qu'il porte, risqua que le vent l'emporte, que de lâcher son vêtement. Et le vent cessa tout mouvement. Il a cru que c'est la force qu'il faut, alors il redoubla l'assaut. Il échoua dans sa tentative. Bientôt un tourbillon arrive, le fit tourner, son sens se changea. L'homme dans son burnous se protégea. Le soleil comprit l'affaire. Telle épreuve ne peut se défaire qu'avec raison et douceur. Le voilà qui lâche sa chaleur, et l'homme pris de sueur soudain jeta le burnous de sa main. Il le plie et le met de côté, étant de chaleur irrité, sans aucune contrainte. Et le vent, gagné par la crainte, regretta son attitude et fut pris d'inquiétude. Pour qui a compris ma fable, sa morale est profitable. La nature donne des connaissances, nous apprend par l'expérience. Le raisonnement est capital pour conquérir l'idéal. Le raisonnement est capital pour conquérir l'idéal. Tanemmirt fell-ak a Ḥsen, aṭas, aṭas. Ayagi d ayen ara d-ibeggnen, am akken teqqareḍ, tamedyazt-nneɣ neɣ imedyazen-nneɣ sselḥan, u kečč telliḍ deg yiwen deg-sen i yessawḍen tamedyazt-nneɣ ar tmura tijelṭaḍin neɣ ar tmura tiberraniyin, neqqar-d akka. Donc, anɛam, oui, oui. Oui, oui, vas-y, vas-y. Widak i d aɣ-d-yettabaɛen dagi yakk lliɣ, nnan-ak tanemmirt tameqqrant, ɛeǧben-asen isefra-inek, u nnan-ak-d belli tessufɣeḍ, am akken neqqar, idles-nneɣ ɣer berra, vous faites honneur à notre culture. Ha-t-an d acu i d-nnan imsefliden. Eh ben, tanemmirt-nsen irkelli, u tanemmirt-im imi d-tessiwḍeḍ izen-agi. Wagi d lwajeb fell-aɣ ad t-nexdem, axaṭer yal yiwen deg-neɣ tettalas-as tmaziɣt-agi deg wannar deg i yessen. Yal yiwen d acu i iqeddec, yal yiwen, donc, ilaq ad s-d-yawi i tmaziɣt-agi. Nekk d ayagi umi zemreɣ, fkiɣ-t-id s lferḥ d ameqqran, axaṭer tettalas-iyi tmaziɣt-agi, u s wakkagi ara d-afen warraw-nneɣ later-nneɣ, u ad ddun deg ubrid-nneɣ ɣer zdat, s yiwen n yiseɣ d rrezg d imeqqranen. Voilà, donc, ad nsel un petit aussi, un petit, akkagi, kra n tɣawsa di tmedyazt s taɛrabt, akkagi, wayen d-tessuqleḍ, akkagi, ma d-textireḍ. Mačči d aɣbel, ba ad d-nextir yiwen usefru, aya. Ad d-nawi wagi. Isem-is. Alors, aya dɣa, wagi semmaɣ-as, bon, xedmeɣ-t s teqbaylit, après ssuqleɣ-t ɣer taɛrabt, ssuqleɣ-t ɣer trumit, ssuqleɣ-t ɣer teglizit. Wagi semmaɣ-as, wagi taktabt-agi teffeɣ-d en 2018. Isem-is? Isem-is, bon, s teqbaylit Taɛezzult-iw, s trumit semmaɣ-as Confidences et Mémoires, s taɛrabt Xalilati, en anglais Confidence and Memories. Ok? Alors, كلمة واحدة. Ya, eh ben oui, ha kan, tura m-tceggeɛ yiwen usefru nniḍen s teglizit. Acu s teglizit d kemm ad t-id-iɣren, ha? Du coup, acu tebɣa ad d-tini Sonia? Acu a Sonia? Nniɣ-as I'm listening. Eh ben, ad kem-iḥrez Rebbi a weltma. And me, I'm reading, okay? Okay, go ahead. Alors, كلمة واحدة. صحيت a weltma. الكلام شبيه بالنحل، فيه السم وفيه العسل، تارة حلاوة يقطر، وتارة أخرى فهو خنجر. الكلمة ترفعك إلى العلا وتعظم من شأنك، تحملك إلى عرش السيادة، وتغدق عليك بالخيرات، تفتح لك الأبواب الموصدة، وتجلب الخيرات الوفيرة. الكلمة تهوي بك إلى الدرك الأسفل، تجعلك تتمرغ في بلوى الوحل، تفقدك كل شيء في لحظات، وتتحسر على ما فات، فقبل أن تخرجها من فيك، اجترها قبل أن تتلفظ بها. الكلمة قد تكدر صفوك، وفي لحظة ستغير أحوالك، وتشغل تفكيرك، وتهيج بحرك، لن تدعك وشأنك، ستصعد زفرات رئتيك. كلمة واحدة قد تداويك، تشفيك، ومن معاناتك ستنسيك، تزيح الستار عن أفراحك، تطرد عنك الوحشة وتلهيك، صداها يكون لك ظلا يحرسك، وبين ذراعيه يحضنك. لفظة واحدة قد تجرحك أكثر من جرح السكين، نفسك المسكينة لا تستكين، كأن السيوف تجترها جرا، الدموع تسيل مدرارا، والجسد استحال جمارا. لفظة واحدة قد تسكرك أكثر من سكرة المخدرات والخمر، تجعلك هائجا كالبحر فتضطرب أفكارك، لن يعرف جفنك لذة المنام فتزورك الكوابيس في الأحلام، لن يعرف جفنك لذة المنام فتزورك الكوابيس في الأحلام. Yemma, yemma. Tanemmirt. Yessawel-ak-d Kaḍim Ṣṣaher, ad s-tefkeḍ ad tt-yecnu neɣ mazal? Eh ben, rǧu kan dɣa, tesmektaḍ-iyi-d yiwet n lḥaǧa. Eh ben, twalaḍ, axaṭer isefra-agi, bon, évidemment, traduiɣ-ten akk d imeddukal-iw, mačči weḥd-i ten-traduiɣ. Oui, bien sûr. Donc, livre-agi traduiɣ-t ar taɛrabt akked Ɛebdelqader Ɛebdi. Yella daɣen livre nniḍen, Qiladat Afkar, yella donc s tmaziɣt, tazlagt n tikta. Xedmeɣ-t deg tmaziɣt, itraduit ar trumit Yidir Bellali, itraduit ar taɛrabt Arezqi Kettab, traduit ar l'anglais tin d Ɣaliya Bedrani. Mais ilaq kan ad d-sfehmeɣ d akken tiktabin-agi ayɣer i tent-ssuqleɣ ɣer tutlayt n taɛrabt. Bon, nekk d win i yettruḥun ar waṭas n temnaḍin, ama dagi di Lezzayer, ama di berra. Safi, ma ruḥeɣ ɣer tmura-agi n Waɛraben, yella wanda ur ssinen ara tarumit, ur ssinen ara taɛrabt, ur ssinen ara taglizit. Donc, ur ssinen ara tamaziɣt, ur ssinen ara taglizit. Safi, donc, ilaq ad sen-fkeɣ s tutlayt-nni i ssnen. D ayen i yeǧǧan ssufɣeɣ-ten-id s taɛrabt. Ass-agi, d'ailleurs, tzemrem ad tafem kra n yisefra-inu s taɛrabt deg waṭas les revues neɣ les magazines, ama di la Syrie, ama di le Liban, ama di l'Irak, ama di l'Arabie Saoudite. Donc, tewweḍ-iten tmedyazt-inu, ils les ont publiés dans pas mal de revues, pas mal de magazines, et même des journaux di tmurt-agi. Wa wen-d-rnuɣ daɣen yiwen isalli nniḍen. Eh ben, ça fait tura waḥed 10 snin ayagi. Eh ben, yura-yi-d un éditeur si tmurt n Lubnan, anda i d-yeḍleb ttesriḥ akken ad d-iseddu asefru-nni i xedmeɣ nekkini ɣef l'environnement, ɣef twennaḍt, dans un livre scolaire, dinna di le Liban. Et dommage que dagi di tmurt-nneɣ, je n'ai pas eu cet honneur. Donc, ass-agi, nekkini mi ara waliɣ tamedyazt-inu ḥemmlen-tt aṭas n medden di lberrani, ama s teqbaylit, ama s trumit, ama s teglizit, d ayen yessefraḥen mliḥ, mliḥ. Ass-agi daɣen, ad naf tamedyazt-iw dans pas mal de revues, dans pas mal de sites en français. D'ailleurs, la dernière revue deg waydeg i d-publier isefra-inu di le Canada dɣa, c'est une revue isem-is Mouvance francophone, anda llan 22 isefra-inu s tutlayt n tefransist, anda i d-seddan la biographie-inu akked isefra-agi. Daɣen, akken i d-publier, nniɣ-d, dans pas mal de revues di le monde, mačči kan di tmura-agi i ɣ-d-yezzin. Tanemmirt, ak qqaren tɣelbeḍ Nezzar Qebbani. Tekkseḍ-as amkan. Eh ben, Allah ibarek, tanemmirt-nsen s tussda. Akka, d ayen ara yi-d-igen afud ameqqran akken ad kemmleɣ, axaṭer akka, nekkni nella yis-sen, yis-wen irkelli i nella, iznan-nwen d widak ara ɣ-yeǧǧen, d widak ara ɣ-d-yefken abeḥri i turet, wa nkemmel ɣer zdat. Tanemmirt. Voilà, introduction n yiwen akkagi anglais, puisque Wallah, l'anglais akka tura ulac-it dagi ɣur-i. Mais akka, di kra n ddqayeq, en tout cas, di kra n ddqayeq kan, ad nextir yiwen. Aḥsen, aḥsen. Oui. Gar ifassen-iw sɛiɣ The Birth of the Sun. Eh ben, yebɣa ɣer-it-id kemmini. Leɛnaya-m ur t-id-ɣriḍ ara, Sonia. Wagi daɣen tasuqilt i d-txedmeḍ gar isefra-inek. Amek? Tasuqilt i txedmeḍ neɣ turiḍ-tt? s teglizit? D tasuqilt, ala, d tasuqilt. Ok. Alors. Alors, isem-is The Bet of the Sun. Of the Sun and the Wind. Am acqiṛṛew neɣ amxaṭer gar yiṭij akked waḍu. Ah, ben, ẓer amek ad nexdem. Kemmini ad t-id-ɣreḍ en anglais, nekk ad t-id-ɣreɣ s teqbaylit. D'accord? Ulac uɣilif, zwir-d kečč. Alors, ihi, ẓer amek ad nexdem. Ad d-ɣreɣ nekkini une strophe s teqbaylit, kemmini ad tt-id-ɣreḍ s trumit. Arǧu, mačči tura. S l'anglais. Ilaq ad t-id-afeɣ daɣen. D'accord. Ibluki-yi, arǧu. Ilaq ad t-id-lliɣ deg l'ordinateur, iwakken ad t-waliɣ akken ilaq lḥal. Maɛlic, ad nkemmel, après, melmi twejdeḍ, aql-i dagi. Si leɛḍil ad t-id-lliɣ deg l'ordinateur. Ḥsen, tenniḍ-d akka di tmedyazt, newweḍ-d taɛezzult-iw di 2006. Sin akin, voilà, tabernit, Sin akin, mbeɛd taɛezzult-iw, ruḥeɣ ɣer Tderray. Rniɣ-d amud wis tlata, umi semmaɣ Tiderray, Les Contusions. Donc, llan deg-s 33 n yisefra s teqbaylit, ttwasuqlen ɣer trumit sɣur Muḥemmed Mellaz. Taktabt-agi teffeɣ-d dagi di Lezzayer, u akka ɛawdeɣ-as-d tura daɣen ula d tagi setta iberdan, akken daɣen i d-teffeɣ di Fransa, à les éditions Edilivre, en 2009. Dagi daɣen, aṭas n yisental i xedmeɣ. Xedmeɣ asefru-nni Ili-kem kan d kemm, Tawizet, xedmeɣ daɣen yiwen usefru anda i d-sneṭqeɣ lmus, iḥekku-d tudert-is yakk d wemdan. Xedmeɣ daɣen asefru-nni mu qqareɣ ɣef yidrimen, Adrim. Xedmeɣ asefru-nni, isem-is Lḥewj yesnulfa-yi-d, anda i d-sneṭqeɣ lmus, iḥekku-d ɣef tudert-is yakk d wemdan. Ayen yelhan d wayen n diri i d-yedder di tudert-is irkelli. Daɣen, xedmeɣ ɣef lexwa n wuḍan-iw, Les Creux de mes nuits, d wagi i d asefru swayes wwiɣ arraz amenzu di Tunes, deg useggas-nni n 2009 neɣ ma 2010. Yella daɣen usefru-nni Mebla ttiɛad, anda i d-heddreɣ ɣef, isem-is, ɣef tehregt, ɣef l'inspiration. Yella daɣen usefru-nni A tili, aṭas i yellan daxel. Llan 33 n yisefra. U deg-s dɣa di tektabt-agi i d-snulfaɣ un message codé, semmaɣ-as 27 et demi. Donc, le message codé-agi, 27 et demi, d yiwen usefru, mais di taggara-ines, sxedmeɣ le code-agi, qui veut dire je t'aime, mon amour, pour toujours. Ad neḥseb les lettres i yellan di la phrase-agi, 27 et demi, neɣ le chiffre-agi, ad naf 27, l'apostrophe-nni d et demi. Donc, au lieu s-tiniḍ, par exemple, i lɛebd tḥemmleḍ, je t'aime, mon amour, pour toujours, ad s-tiniḍ kan 27 et demi, tefra temsalt. Tanemmirt, a Ḥsen, voilà. Akka, teẓriḍ amek. Sonia, tufiḍ-d asefru-agi? Xedmeɣ-as zoom xaṭer nekk allen-iw cwiya kan. Safi, atan. Ah, ula d nekk aql-i s nnwaḍer, ah. Alors, donc ad d-ɣreɣ, amek ad t-id-nɣer, ad nexdem une lecture croisée a Sonia. D'accord. Donc ad d-ɣreɣ une strophe s teqbaylit, kemm ad tt-id-ɣreḍ en anglais, akken alamma yekfa usefru. D'accord? Meqqer, meqqer, a Ḥsen? Ala, mecṭuḥ. Mecṭuḥ. Alors, nniɣ-as, iṭij d waḍu mxaṭaren. D'ailleurs, tikti n usefru-agi, d tameṭṭut-iw i tt-id-yefkan. Après, tusa-d tehregt, uriɣ-tt. Nniɣ-as, alors, iṭij d waḍu mxaṭaren. Anwa ara yessiwḍen f tuyat ad d-yekkes abernus? Di sin awal ad sseɣzafen, d nekk i wagi izemren, ɣur-i d ccɣel fessus. Serreḥ a Sonia. The bet of the sun and the wind. The sun and the wind made a challenge. Which one will be able to remove the coat from a back of a man? Both of them talk a lot. I can do it. This is an easy work. Ar ɣur-k. Yezwar waḍu la yettzuffu, s lǧehd-is la yettsuḍu, argaz deg ubernus yeckunṭeḍ. Iɛemmed-d waḍu ad yeddu, wala abernus as-yebru, yefcel waḍu ur yessaweḍ. The wind starts to whistle. With all his strength it blows. The man attempts to hold on his coat. He swings as the wind does. He would rather resist than get rid of it. The wind, unhappy, disappears, disperses. Sorry. Aḍu iɛidd d lǧehd i ilaqen, iɛewwel-d i yemxixen akken ur yessaweḍ ara. D tabuciṭaṭ i d-ileḥqen, tezzi deg-s almi dayen, argaz s ubernus yeddura. The wind thinks he needs more power, ready to do more and better, but becomes weak and fails. The wind blows, again he tries, around the man he twists, the man still resists. Iṭij yefhem tamsalt, tigi s lǧehd ur frant, i tent-iferrun d leɛqel. Ata i lḥamu-is yebra-d, argaz tidi-s tebda-d, s ufus-is ay t-ineqqel. The sun understands the question. It doesn't need force to be solved. Only brain can find the solution. The sun begins to shine. The man feels the threat, the heat, and his hand removes the sweat. Yekkes-it ɣer rrif yerra-t, imi iṭij yesseḥma-t, mebla kra iɛekkir. Aḍu yettarra-d nnehtat, ndama deg-s tesserwat, ay yesseqwuy deg uḥebbir. Gets rid of his coat, 'cause the sun heated him a lot, without any effort. The wind so shy regrets, then worried he felt. Asefru wi bɣan ad yefhem, aḥric seg-s ad d-yeddem, yak seg ugama i d-nḥeffeḍ, si tirmitin akk ad d-nagem, d allaɣ-nneɣ ad t-nessexdem, mi nebɣa iswi ad t-naweḍ, d allaɣ-nneɣ ad t-nessexdem, mi nebɣa iswi ad t-naweḍ. Those who understood my poem, the clever ones will know what I mean. From nature we learn, from experiences we draw a lesson. We have to use our brain when we want to get an aim. Ḥsen Maric. Tanemmirt a Sonia, ad kem-iḥrez Rebbi. Tanemmirt, tanemmirt fell-am. Donc, voilà, Tanemmirt fell-am aṭas, aṭas, s tussda, f leqraya-agi n tmedyazt n Ḥsen Maric s tutlayt n tegnizit. Voilà, daɣen kečč a Ḥsen. Ḥsen, ma akka, tamedyazt, mazal ayen nniḍen akka, balak ayen Mazal tamedyazt, aql-aɣ newweḍ-d ɣer wis tlata. Après wis rebɛa, d amud umi semmaɣ Tibernint d Ssellum. Xedmeɣ-t s teqbaylit kan, weḥd-s, llan deg-s 44 n yisefra. Wagi yeffeɣ-d en 2009, 2009 i d-yeffeɣ. Après, ssuqleɣ-t ɣer teglizit, nekk akked umeddakel-iw Lwennas Ameẓyan. Pardon, ɣer trumit, yuɣal La toupie et l'échelle akked umeddakel-iw Lwennas Ameẓyan. Sin ɣer-s, daɣen ikit, yettwasuqel ɣer taɛrabt sɣur Arezqi Kettab. Sin ɣer-s daɣen, yettwasuqel ɣer teglizit sɣur Camélia Ben Mɛemmer. Akken la version française, donc La toupie et l'échelle, yeffeɣ-d di Fransa en 2014, à les éditions Edilivre en 2014. Tanemmirt, Ḥsen, atan newwi-d aṭas ɣef tmedyazt, axaṭer lukan ad nkemmel akka, balak tadwilt-agi ur tt-nettfak ara kan ɣef tmedyazt kan, balak ad nezmer. Ah, wala, mazal-d kan tamedyazt, mazal-d kan yiwen wamud, d amud umi semmaɣ Tazlagt n tikta. Tazlagt n tikta-agi, d amud i d-yeffɣen en 2012. Xedmeɣ-t s teqbaylit weḥd-s, llan deg-s 31 n yisefra s teqbaylit, gar-asen yiwen usefru ɣef Si Muḥend U Mḥend, yiwen usefru semmaɣ-as Ḥemmleɣ-kem, Lebraq n tayri, Talalit seg Iɣiɣden, Sniɣ-d ccfawat, Taɛewwaq almi teɣreq, Ilem, akken daɣen i d-uriɣ ɣef Afrasen, uriɣ-d ɣef Imerka, uriɣ-d ɣef Buwacciwen, aṭas n lumuṛ deg i d-uriɣ dagi, uriɣ-d ɣef Uɛekkaz, uriɣ-d daɣen ikit ɣef Uẓeṭṭa n tissist. Amud-agi daɣen yettwasuqel ɣer tefransist sɣur Yidir Bellali, yettwasuqel ɣer taɛrabt sɣur Arezqi Kettab, yettwasuqel ɣer teglizit sɣur Ɣaliya Bedrani. Hatni, d wagi d amud aneggaru. Et d'ailleurs, si 2012 ar ass-agi, mazal ur d-ssufɣeɣ ara amud nniḍen s tmaziɣt, axaṭer lhiɣ-d s wayen yeɛnan, akken qqaren, le patrimoine-nneɣ, ugadeɣ ad iruḥ, donc zwareɣ-d ama s temseɛraq, ama s tmucuha, ama s yinzan, axaṭer ugadeɣ ad aɣ-ruḥ. Ḥsen, uqbel akk ad nruḥ, atan newwi-d aḥric-agi n tmedyazt, am akken k-nniɣ, lukan balak ad nexdem snat n tedwilin, Ah, yella, yella, ur nettbeddit ara. Ur nezmir ara ad nfak, voilà, ur nezmir ad t-nfak. Ad nruḥ, ma yehwa-yak, kan akka ad d-nemmeslay ɣef yiwen uḥric akka meẓẓiyen, tirmi-inek, ula d keččini, di ttawilat-agi isallen, tout ça, donc, ma di rradyuwat, di ǧernanen, yeɛni telliḍ, aṭas i txedmeḍ. Tzemreḍ akka ad d-temmeslayeḍ akka cwiṭ kan akka ɣef telqit-agi, ɣef lecɣal-agi. Oui, akka. Donc, tikti tamezwarut irkelli i d-yusan ɣef tneɣnal-agi n iǧernanen, cfiɣ en 91, lawan-nni dɣa i d-uriɣ i tikkelt tamezwarut deg uǧernan, uriɣ-d deg uǧernan la Nouvelle, non, Alger Républicain, lawan-nni. Républicain, oui. Alger Républicain. Après, daɣen i uriɣ di Le Soir d'Algérie, uriɣ-d di L'Horizon, uriɣ di Le Pays, uriɣ daɣen di Lmasa s taɛrabt, u akken uriɣ daɣen di DNK, Dernière Nouvelle de Kabylie, c'est un journal électronique, uriɣ daɣen di Kabylie Times, c'est aussi un journal électronique. Donc, uriɣ deg waṭas akka. Acu ttaruɣ dima deg wannar-agi yeɛnan idles, imi d wagi i d annar i ḥemmleɣ s waṭas. Dagi, wagi d annar i tḥemmleḍ s waṭas. Ḥsen, i la radio, ṛṛadyu, ula d keččini tesɛiḍ yiwet n tirmit akken. Bon, ṛṛadyu, seg wakken cfiɣ, ass amezwaru yakk i kecmeɣ la radio, c'était en 77. Lliɣ sɛiɣ 10 snin di leɛmer-iw. Donc, dɣa seg imir-nni ḥemmleɣ akkagi ṛṛadyu. Après, cfiɣ, en 84, donc j'avais 17 ans. Cfiɣ iɛreḍ-iyi-d Mǧahed Muhub ɣer tedwilt-ines, Timzizzelt n ddurt. Donc, ɛeddaɣ-d ɣur-s waḥed tlata neɣ rebɛa iberdan. Uɣaleɣ ḥemmleɣ annar-agi n ṛṛadyu, akken i s-smeḥsiseɣ s waṭas. Après, cfiɣ en 2000, la fin 2009. Fin 2009, ikontakti-yi-d Belɛid Ayt Meẓyani si Radio Idurar di Fransa, bac akkenni ad xedmeɣ tadwilt n tmedyazt ar ɣur-s. Acku, wellah ar cfiɣ, lliɣ meqbel l'émission-nni, nehder nekk akked Sonia, akken ad xedmeɣ nnuba di Radio Numidia. Dommage que après nettat ur yi-d-tɛawed ara, nekkini daɣen kecmeɣ di lecɣal nniḍen. Après asmi, oui. Nniɣ-d waqila tettuḍ, tɛedda-d dagini. Ala, xaṭer lawan-nni, a Sonia, cfiɣ, mačči d aɛeddi-nni. Tu m'avais proposé à ce que d nekkini ay yettanimin l'émission-nni n tmedyazt. Après, twalaḍ après, kemmi ɣlin-am-d lecɣal, nekkini akter. Après, Ḥsen, ala, tura imi d-tudreḍ wargaz-agi i d-tudreḍ tura, nekkini ḥemmleɣ ad ɣreɣ isem-is dagi, tḥeḍreḍ, teẓriḍ d acu d-yeḍran lawan-nni, asmi d-yusa yuker yakk Radio Numidia, yewwi lmatériel, yewwi kullec. Ah, di wellah ma ẓriɣ nekkini ccɣel-agi. Yessawel-ak-d i wakken ad txedmeḍ yid-s, umbeɛd nekk imi walaɣ la photo-inek di Facebook, yers-d yisem-ik belli ad txedmeḍ tadwilt-a ɣer ɣur-s, ur k-d-ɛawdeɣ ara. Tessneḍ-iyi nekk amek i giɣ? Ih. Ih, mais nekkini, lawan-nni, mais ur ẓriɣ ara acu yellan gar-awen, neɣ acu yellan. Bon, voilà, après, donc, xedmeɣ ɣer ɣur-s di radio-nni, waḥed, xedmeɣ 23 émissions. 23 émissions n snat swayeɛ. Après, akka, dayen ur stufaɣ ara, ḥebseɣ di radio-nni. Après, bon, donc, après, ayen akk i d-ssufuɣeɣ n tektabin, Donc, ttaɛraḍen-iyi-d ɣer waṭas n rradyuwat dagi di tmurt-nneɣ, ula di lberrani, ama d Radio Canut, ama d Radio Soleil, ama d aṭas n les radios anda i d-ɛerḍen. Donc, xedmeɣ des émissions yid-sen en tant qu'invité. Après, sinna, daɣen, j'ai eu, asmi ḥebseɣ akked Radio Idurar, cfiɣ, donc, ssawlen-iyi-d ṣḥab la chaîne 4. Donc, le directeur de la chaîne 4 i d-ssawlen bac akken ad iliɣ animateur de l'émission de poésie. Yuɣal à la fin, je n'étais pas animateur, j'ai pris le poste de consultant di l'émission-nni, Tamedyazt d wawal, anda xedmeɣ waḥed 6 wagguren. Après, ula d dinna daɣen ikit ḥebseɣ. Après, mi ḥebseɣ di la chaîne 4, isawel-iyi-d le directeur n Gouraya TV. Donc, xedmeɣ yid-sen waḥed 3 mois. Après, dayen, d aɣaleb ur sɛin ara les moyens et tout, donc j'étais obligé ḥebseɣ. Sin ɣer-s, ssawlen-iyi-d si Berbère Télévision. Donc, aql-ak yid-sen tura. Et voilà, tura, ça fait presque qrib 2 ans yid-sen. Et c'est un plaisir d'apporter, akken qqaren, ad d-nernu talajurt-nneɣ i teqbaylit. Akka tura, donc, aql-i animateur de l'émission Tiɣri n umedyaz. Kul lexmis, akka, gar 10:30 d 11, akken. Mbeɛd tadwilt-nni n Kamal Tarwiḥt, anda i d-ttɛaraḍeɣ imedyazen akken ad nehder ɣef tmedyazt, ad ɣren leur carrière, nettawi-d awal ɣef tmedyazt. Bien sûr. Voilà, tura, ad nruḥ, ma yehwa-k, ɣer teqnuẓin, Timseɛraq neɣ tiqnuẓin neɣ timsefra. Wagi d aḥric daɣen s wazal-is, Ḥsen. Ah, bah oui. Eh ben, dɣa, annar-agi, jemɛeɣ-d, déjà bdiɣ s ujmaɛ n temseɛraq tiqdimin, tidak yellan deg yidles-nneɣ, timseɛraq n lejdud-nneɣ. Ayen i yewwin déjà leqdic-agi, bon, cfiɣ si zik, deg wasmi lliɣ meẓẓiyeɣ, jemɛeɣ-d akk lecɣal-agi, ttarraɣ ɣer rrif, mais meɛna akka, ur d-yewwiḍ ara wass-is. Cfiɣ yiwwas yelli, Nisya, teffeɣ-d si lakul, truḥ-d ɣur-i, tenna-k: "A baba, atan ass-agi nexdem timseɛraq di lakul, ma ak-d-iniɣ kra, ma t-id-tafeḍ." Tenna-yi-d kra, ufiɣ-t-id. Après, nniɣ-as: "Ula nekk ad m-d-iniɣ kra." Nniɣ-as-d kra n temseɛraq, llant tid d-tufa, llant tid ur d-tufa ara. Dɣa dinna i tt-gezmeɣ di ṛṛay, nniɣ-as: "Aya, wellah ad syiɣ ad jemɛeɣ akk tidak sɛiɣ, wa ad nadiɣ ɣer leḥbab, ɣer yemɣaren." Eh ben, bdiɣ anadi, almi d-ssawḍeɣ 800 n temseɛraq. Suffɣeɣ-t-id. Aseggas, c'était en, aql-aɣ tura 2021, donc 2019. 2019, suffɣeɣ-d amud amenzu, anda llant 500 n temseɛraq. Bon, donc, llant tririyin-nsent di taggara n tektabt. Xedmeɣ-as tazwart deg i s-tt-ixedmen. Après, juste asmi d-yeffeɣ, daɣen mmektaɣ-d tiyiḍ, wwiɣ-d daɣen ikit timseɛraq nniḍen, tella tid i d-temmekta tmeṭṭut-iw, wala tid i d-temmekta tḍeggalt-iw, wala tid i d-tefka yemma. Donc, jemɛeɣ-d akk tigi, suffɣeɣ-tent-id deg wamud nniḍen anda llant 400. 400 n temseɛraq nniḍen anda semmaɣ Tiqnaẓ. Après, yiwwas akka, qqimeɣ deg uxxam, xaṭer qqareɣ-t-id i warraw-iw. Yiwwas nniɣ-as, yelha ma nejmeɛ-d ayla-nneɣ, ma nejmeɛ-d idles-nneɣ, meɛna ma yella nesnulfa-d, akken ay axir. Akken ay axir. Dɣa dinna, ma yella yiwen, bien sûr. Ma yella yiwen yessaweḍ, tessaweḍ tigzi-ines i wakken ad d-isnulfu tiqnaẓ, akka d-teqqareḍ, temseɛraq, yakk, yeɛni ad tili tririt, tfehmeḍ, i wayagi, dagi, Et d'ailleurs, kan d ayen yelhan. Ṣaḥit a gma, d'ailleurs, akka tura aql-i ssawḍeɣ, snulfaɣ-d azal n 3400 n temseɛraq. Après, asmi i d-jemɛeɣ annect-agi, gezmeɣ-tt di ṛṛay d akken ad d-suffɣeɣ kul tikkelt taktabt deg i llant 500 n temseɛraq, yakk d tririyin-nsent. Donc, wagi yeffeɣ-d, d'ailleurs, ça fait tura acḥal, ça fait waḥed 3 mois deg mi d-yeffeɣ tektabt-agi, semmaɣ-as Timseɛraq n Mass Maric. Timseɛraq n Mass Merric. Wagi d ayen d-tesnulfaḍ, d ayla-k, bien sûr. D ayen i d-snulfaɣ. Ddmeɣ-d si 3400-nni, ddmeɣ-d 500 n temseɛraq, ssufɣeɣ-tent-id d adlis, isem-nsent Timseɛraq n Mass Merric. Après daɣen, ur qqimeɣ ara kan di teqbaylit-agi. Dinna daɣen i tt-gezmeɣ di ṛṛay akken ilaq ad tt-ssuqleɣ ɣer tefransist, ɣer teglizit, ɣer taɛrabt, dɣa akkagi, après dɣa ssufɣeɣ-d yid-s tasuqilt-nsent ɣer tefransist, d tin i xedmeɣ nekkini d Mass Lwennas Ameẓyan, fi ttsellimeɣ. Akken daɣen, akka tura, aql-i heggaɣ-d tasuqilt-nsent ɣer taɛrabt, donc d tin i xedmeɣ nekkini yakk d tmeṭṭut-iw. Akken daɣen, akka tura aql-i daɣen fkiɣ-tent i umeddakel-iw, isem-is Yusef Rezgi, d yiwen uselmad n teglizit, akken ad tent-id-yessuqel ɣer teglizit, aql-aɣ ad tent-nfak, qrib ad tent-nfak. U ncallah akka, gar-aneɣ d kra n wagguren, cehrayen neɣ tlata, ad d-ffɣent daɣen s teglizit yakk d taɛrabt. Voilà, yagi d ayen igerrzen, yeɛni s waṭas, d ayen i yelhan, u surtout, u Ḥsen, ad k-d-iniɣ, surtout, yeɛni, asnulfu-yagi n temseɛraq, yeɛni, qqen-as, yeɛni, d ayen iweɛren aṭas, xaṭer bnadem ilaq ad yili yesɛa tigzi meqqren, xaṭer ilaq ad t-id-yini bnadem. Yeɛni, mi teẓriḍ, a gma Ḥamid, amek qqaren wat zik-nni, qqaren-ak, ccɣel meqbel ad tebduḍ d izem, mi tebdiḍ ad yuɣal d awtul. Seg wakken daɣen i qedceɣ aṭas di temseɛraq, mi d-ttnadiɣ timseɛraq-nni n at zik, donc uɣaleɣ, akken qqaren, tewleɣ deg-sent, ssneɣ amek i tent-bennun, walaɣ amek i d-ttakent, akken qqaren, tuttra, amek i d-tettas tririt et tout, u akken daɣen seg wakken nekkini nniɣ-d d aselmad la physique, annect-agi daɣen iɛawen-iyi, u daɣen leqdicat akk xedmeɣ di tudert-iw, ama d asegbar, ama d aselmad, ama d amnadi, annect-agi irkelli iɛawen-iyi akken ad d-snulfuɣ. Tikwal, wellah, llan wussan anda deg wayagi d-snulfuɣ alamma 50 n temseɛraq deg wass, axaṭer l'essentiel ad d-yas lxiḍ-nni. Mi d-yusa lxiḍ-nni, akken qqaren, ad d-ilal. D'ailleurs, ad d-fkeɣ kra n temseɛraq. U ncallah ad tent-id-afen wid imsefliden i ɣ-d-isellen. Aya, tamezwarut, ad d-nefk tlata, ad sen-neǧǧ lweqt, ad d-nkemmel ciṭuḥ, ad sen-neǧǧ lweqt, ad d-rren tiririyin. Nniɣ-as ihi, yesseɣlay-d imeṭṭawen, tidiwin, yettarra s weḥwiḥeḍ, yessengar tagella, ula akken aṭas i t-iḥemmlen. Ad s-d-ɛiwdeɣ, yesseɣlay-d imeṭṭawen yakk d tidiwin, yettarra s weḥwiḥeḍ, yessengar tagella, ula akken aṭas i t-iḥemmel. Tagi d timseɛreqt tamezwart. D acu-tt a Sonia? Ur d-qqareɣ ara. Rǧu, rǧu cwiya. Ihi ad tt-neǧǧ i yimsefliden, d'accord. Alors, ad d-rnuɣ. Ad k-tt-id-aruɣ dagi. Alors, tagi nniɣ-as. Ad k-tt-id-aruɣ, ha? D'accord, a weltma. Alors, ad d-rnuɣ tayeḍ. Tella d taẓidant, tella d tasemmamt, tella gar-asen. D acu-tt, d acu-tt? Tella d taẓidant, tella d tasemmamt, tella gar-asen. Alors, ad d-rnuɣ. Tayeḍ. Iteddu uqerru. Ad d-rnuɣ tis tlata. Nniɣ-d, iteddu ɣef uqerru, iteddu ɣef weɛrur. Tikwal yesdaray, tikwal yettɛebbi. Ad s-d-ɛiwdeɣ, iteddu ɣef uqerru, iteddu ɣef weɛrur, tikwal yesdaray, tikwal yettɛebbi. D acu-t, d acu-t? Wagi d l'hypocrite. Ah, wala. Ay, yerna wellah ar tessneḍ. Ẓriɣ ala, ẓriɣ ala, wagi nniɣ-t-id kan. Mais wellah ar, yerna wellah ar tessneḍ, a Sonia. Ẓriɣ belli tessneḍ. Wagi ur concentriɣ ara. Maɛlic. Donc, ad nɛeddi, ad nkemmel awal, ad d-nuɣal. Ma yella win i d-yufan tiririyin, aql-aɣ dagi. Alors, tamezwarut, tenna-d Unisa, D ifelfel aqerḥan wagini. Wallah, ar t-id-tufa swaswa. Ba, ba, ba. Eh ben, tajmilt-ines d tameqqrant. D lberquq tis snat. Alors, tis snat, alors, isem-is akkenni, tella d taẓidant, tella d tasemmamt, tella gar-asent. Bon, acu d-tenniḍ, tenniḍ-d, alors, amek akken i d-nenna? Alors, voilà, 145. Bon, nezmer ad d-nini lberquq, mais nezmer ad d-nini aussi, bon, ayen yettwassnen mliḥ, c'est que d taṛemmant. Xaṭer tella taṛemmant n leḥlu, tella taṛemmant n lqaṛes, tella lmuz. Yak akka? I temseɛreqt tis tlata, yella wi tt-id-yufan neɣ ulac? Eh ben, yerna wellah ar ma asen-d-iniɣ, ad d-inin akk nessen-it. Alors, iteddu ɣef uqerru, iteddu ɣef uɛrur, tikwal yesdaray, tikwal yettɛebbi. Ad d-iniɣ neɣ ad t-neǧǧ ar s leɛqel? Ad t-neǧǧ alamma ufan-t-id wiyaḍ. Aha, ad nẓer. D'accord, ihi. Arǧu ihi ad d-rnuɣ, ad sen-d-rnuɣ snat nniḍen. Alors, yella zdat, yella deffir, yella deg yedmaren, yella ɣer kra n yiɣersiwen, yella zdat, yella deffir, yella deg yedmaren, yella ɣer kra n yiɣersiwen. D acu-t, d acu-t? Alors, ad nernu. Tbeddu s imeṭṭi, tkeffu s imeṭṭi, ɣas ma yiwen ur tt-yerwi. Tbeddu s imeṭṭi, tkeffu s imeṭṭi, ɣas ma yiwen ur tt-yerwi. Ah, tagi, ad nernu. Arǧu ad nernu tayeḍ, ad nwali. Yenna-yak wagi, d azamul n Yimaziɣen, s temlelli-s i yettwassen. Wid ur t-nesɛi, aḥlil-iten. Alors, d azamul n Yimaziɣen, s temlelli-s i yettwassen, wid ur t-nesɛi, aḥlil-iten. D acu-t, d acu-t? Mačči d adfel? Ala. Ala. Ok, ad nuɣal ar ufekru. Ifker, ufan-d ifker. Ad nuɣal ar usefru. Eh ben, ad nextir. Aḥsen. Ufan-d. Atan, ufan-d afekrun, ad d-qqaren afekrun. Ufan-d, ala, mačči d afekrun. Mačči d afekrun. Abernus acebḥan. Abernus, d ṣṣeḥ. Eh ben, tajmilt-nsen d tameqqrant. Tanemmirt, tagi n ubernus, tufa-d Nawal si Fransa. Raziqa neɣ Allah ibarek. Rezaq yenna-d tinna n imeṭṭi d ddunit. Ddunit neɣ ala? Eh ben, tanemmirt, swaswa. Ad t-iḥrez Rebbi, tajmilt-is d tameqqrant. Ddunit, ddunit. Nasima si Fransa akked Nisa si Kanada ufant-d afekrun. Tanemmirt-nsent. Eh ben, Allah ibarek. Ah, non, afekrun ala, ulac afekrun. La tortue ala? Ih, ur d-ufin ara. Voilà. Eh ben, ad qqunẓen. Winna, winna. I tagi, arǧu kan. I tagi, tella d tasemmaḍt, tella d taḥmayant, kerhen-tt akk yimdanen, yakk d iɣersiwen. Tella d tasemmaḍt, tella d taḥmayant, kerhen-tt akk yimdanen, yakk d iɣersiwen. Ok. Ad nɛeddi ar wayen nniḍen, si ma tt-id-afen. Voilà. D'accord. Donc, ad nuɣal ar usefru? Anɛam. Oui. D'accord. Ihi, ay, ad nextir yiwen usefru, semmaɣ-as Aɛekkaz. Alors, nniɣ-as ihi, ufiɣ-d aɛekkaz di lqaɛa, yettru ɣef tin i s-yeḍran, yugar di berra, yewwet-it win d-iɛeddan, asemmiḍ, iṭij, lehwa, i lhemm i s-rnan. Yemmekta-d mi yettuqader sɣur wi yakk d wigi, acḥal n wid iɣetter mi t-yeṭṭef umesbaṭli, neɣ acḥal yenher sani ur bɣin nutni. Yemmekta-d anda yettrus d wamek i t-ttwalin, asmi i s-rnan lbus, yesɛeddayen limin, yal wa mi iɛus, ur tettun ad t-id-heggin. Ttḥaren amek ara s-xedmen, rennun-as azewweq, kra ad t-sqecren, rennun-as aɛelleq, ttḥirin yis-s ad wten, ḥemmlen mi ara d-yenṭeq. Ma yiwwas yettuqeccem, neɣ ufan-d xir-is, yiwen ur t-id-yeddem, d ayen yekfa lxir-is, d abrid ad t-ijemɛen, Wi iɛeddan yerra ttaṛ-is, d abrid ad t-ijemɛen. Wi iɛeddan yerra ttaṛ-is. Tanemmirt a Ḥsen, diɣenna, beɛd timseɛraq-agi i d-tewwiḍ, i d-tjemɛeḍ, anda, bon, i d-tjemɛeḍ ar yemɣaren, ar temɣarin, sin akin tesnulfaḍ-d tiqnuẓin n wayla-k, yeɛni inek. Tid i d-snulfaɣ nekkini. Voilà, sin akin tɛeddaḍ daɣen ar kra n lecɣal nniḍen, yeɛni d lemtul neɣ d imedyaten, akken neqqar daɣen, tjemɛeḍ ugar. Ah, bah oui. Daɣen aḥric-agi fkiɣ-as lḥeqq-is s wazal. Donc wagi n lemtul neɣ inzan, d leqdic i bdiɣ asmi lliɣ di tesnawit, asmi lliɣ di lycée di Larebɛa n At Yiraten. Imir-nni yakan, cfiɣ reḍleɣ-d yiwen u dictionnaire des proverbes du monde entier. C'est un grand dictionnaire. Après, qqareɣ-t akka, c'était par thème. Après, dinna ttmerkayen-d l'origine du proverbe. Acu n tmurt anda i t-qqaren. Et ben, mi qqareɣ, ttafeɣ des proverbes français, anglais, américains et tout. Après, asmi d-wwḍeɣ, ttafeɣ-d kra les proverbes, ttmerkayen-asen-d proverbe berbère. Ah, d ayen i yi-yesferḥen mliḥ. Nniɣ-as, quand même, nesɛa amkan-nneɣ gar leǧnas. Dɣa dinna, nniɣ, après, isefra-nni llan s trumit. Asmi, donc, ssneɣ, ma ɣreɣ akken la version française, ttɛeqqaleɣ anwa asefru, amek, anwa le proverbe, amek i t-neqqar dagi s teqbaylit. D ayenni i yeǧǧan, nniɣ-as, ayah, wellah ar ad bduɣ ad jemɛeɣ. Donc, cfiɣ, yemma, ad fell-as yeɛfu Rebbi, tella c'est une bibliothèque. Wwiɣ-d ar ɣur-s ugar n 1500 n les proverbes. Jemɛeɣ-d déjà ar yemma, jemɛeɣ-d ar baba, ar watmaten-iw, ar imeddukal-iw et tout. Jemɛeɣ-d, tterreɣ ar rrif. Jbed, jbed, jbed. Almi d il y a waḥed aseggas ayagi, gezmeɣ-tt di ṛṛay, nniɣ-as aḥeqq Rebbi, ar ad ɛeddiɣ ad xedmeɣ la saisie. Yakk i les proverbes-nni i d-jemɛeɣ, kul yiwen anda t-uriɣ et tout. Donc, simmal ttaruɣ, nniɣ-as ahat ad d-ssiwḍeɣ 1000, balak ad d-ssiwḍeɣ 2000 et tout. Simmal jemɛeɣ, ttrukupiɣ, eh ben, ufiɣ-d iman-iw ssawḍeɣ 7020 proverbes. 7020 n yinzan, dɣa nniɣ-as dɣa dagi ara ḥebseɣ. Aya, ad d-ssufɣeɣ taktabt-agi s wazal-agi n 7020 n yinzan. D inzan i d-jemɛeɣ, ama dagi di Tizi Uzzu, di Bwira, di Bumerdas, di Burǧ Buɛririǧ, di Sṭif, akked, isem-is, Bǧaya, akked, isem-is, Ǧiǧel. Donc, nniɣ-as, wagi d agerruj ur nfennu ara, ilaq ad t-id-ssufɣeɣ. Donc, ssufɣeɣ-t-id, ça fait tura, xas ini cehrayen neɣ tlata wagguren deg mi d-yeffeɣ. U d ayen iɛeǧben, ssufɣeɣ-t-id à les éditions Richa Elsam, d ameddakel-iw Karim Cariaf, fi ttsellimeɣ dɣa. Donc, après, asmi d-yeffeɣ kan, dɣa akka, twalaḍ avec le confinement et tout, sɛiɣ lweqt, nniɣ-as aḥeqq Rebbi, ar ad kemmleɣ la saisie, bon, les proverbes-nni d-iqqimen. Asmi kemmleɣ la saisie n widak i d-iqqimen, ufiɣ-d daɣen mazal-iyi-d ugar n 2000, ugar n 2000 n yinzan nniḍen. Dɣa tura akkagi gezmeɣ-tt di ṛṛay, nniɣ-as ad kemmleɣ alamma ssawḍeɣ-d 2500 neɣ 3000 n yinzan nniḍen, akken ad ten-id-ssufɣeɣ daɣen d yiwen n udlis nniḍen, akka, bac akken ad ten-nfiksi ur ttruḥun ara, imi d inzan i d-wwiɣ ɣer yemɣaren, ɣer tlawin, ɣer yergazen, yal wa anda t-id-leqḍeɣ. Donc, akkagi, bac akken kan ur ttruḥun ara. Ugar isenfaren i sɛiɣ par rapport ar, oui. Nniɣ-ak, isem-is, imedyazen-agi. Inzan, voilà. Tewwiḍ-ten-id, yeɛni, mi d-tenniḍ tebdreḍ Burǧ Buɛririǧ, Ǧiǧel, s yiwet n tantala kan n teqbaylit, neɣ Aha, s teqbaylit kan. Aywa. Aha, s teqbaylit kan. Xaṭer deg twalaḍ nniɣ-ak, bon, ttaɛraḍen-iyi-d partout, dans toutes, bon, mačči kan ala, akken qqaren, igezduyen-agi n tmurt n Leqbayel, ula ɣer tmura-ihenna, iɛerbawalen, wid iheddren taɛrabt, ama ɣer ṣṣeḥra, ama di lɣerb, ama di ccerq, ttaɛraḍen-iyi-d, ttruḥuɣ. Donc, akka, ma yi-tefk tegnit, ad d-mlileɣ akka abeɛḍ n yemɣaren, i iheddren taqbaylit, i yessnen akk lecɣal-agi, yezga yimru deg ufus-iw, donc ttaruɣ-d ayen akk i zemreɣ ad d-leqḍeɣ, leqḍeɣ-t-id, donc ttaruɣ-t, neɣ tikwal sseklaseɣ-d s ttawil uportable-inu. Donc, gar isenfaren, mazal gar isenfaren i d-giɣ daɣen ikit, akka tura, oui. Mazal gar isenfaren i, non, mačči. Par rapport au proverbe-agi, akka tura daɣen gezmeɣ-tt di ṛṛay d akken di kra akka n wagguren, ilaq daɣen ikit ad ten-ssuqleɣ ɣer tefransist, ɣer teglizit, yakk d taɛrabt. Yeɛni tutlayin, bien sûr, taɛrabt, taglizit, voilà, tefransist. Akked trumit, ilaq toujours tiktabin-iw ilaq ad ilint en quatre langues. Oui, rebɛa tutlayin, d asdukkel n tutlayin, bien sûr, n usuqel. Donc, Ḥsen, lukan illa-d, bon, uqbel kan neffeɣ di temsalt-agi, tmeslayeḍ seg-in ɣef temseɛraq. Ur ẓriɣ ara lukan ad d-tefkeḍ akka, tenniḍ-d s taɛrabt, s trumit, s teqbaylit, yak akka. Allô? Bon, oui, ad k-d-selleɣ. Akka tura, ayen iwejden gar ifassen-iw d timseɛraq-nni s trumit. Axaṭer tidak-nni s taɛrabt akked teglizit mazal ur t-id-ssufɣeɣ ara. Donc, di l'ordinateur i llant. Ma d tidak en français, llant atenti gar ifassen-iw, d taktabt umi semmaɣ Les devinettes de Monsieur Mariche. Llant deg-s 451 devinettes de création. Daɣen, donc, ad k-d-ɣreɣ kra s trumit? Oui, si c'est possible, quelques trucs akkagi, maɛlic. Ah oui, avec plaisir. Alors, wagi acu ssen? Oui. Semḥ-iyi, qbel ad tɛeddiḍ ɣer tigi-nni s tefransist, atan nnan-ak-d tawla, ur neẓri ara ma yella d tawla neɣ ala, yiwet gar temseɛraq. Wellah, ar tt-id-ufan, ad ten-iḥrez Rebbi, ba d tawla. Ma yella d tayeḍnin d lmut, ur ẓriɣ ara ma yella tella lmut neɣ ula. Eh ben, swaswa. Swaswa. Ihi, Rezzaq. Eh ben, ad ten-iḥrez Rebbi, eh ben, d ayen yessefraḥen, d ayen ay d-igen afud ameqqran. D ayen igerrzen, ihi, ad k-qqaren, keččini d tamkarḍa, vous êtes une bibliothèque. Eh ben, c'est gentil. Eh ben, ncallah, ad nernu i temkarḍa-agi, i tamkarḍit n tmaziɣt, akken ad teǧǧuǧeg u ad tecbu timura n medden. Alors, ad d-fkeɣ daɣen trois devinettes en langue française. Bon, xas ma xedmeɣ-tent s teqbaylit. Donc, acu s-nniɣ? Nniɣ-as, quand il passe par les fleurs, il emporte une bonne senteur, et quand il passe par le dépotoir, il charrie la mauvaise odeur. C'est quoi? D acu-t, d acu-t? Agi d amezwaru. Wis sin. Alors, quand elle fut présente, lui couvrait une centaine. À présent, que ne subsistent que les porteurs de calottes. Ce que nous aimons a disparu. D acu-t, d acu-t? Alors, dagi, aya. Lui, c'est la mal-vie. Son contraire est un cauchemar. Lui, c'est la mal-vie. Son contraire est un cauchemar. Aql-i fkiɣ-d donc tlata n temseɛraq s tutlayt n tefransist, ɣas ma llant s teqbaylit, s trumit, s teglizit, yakk d taɛrabt. Donc, s teqbaylit akked trumit ffɣen-d di tektabin, atnad sur le marché, ma d taglizit yakk d taɛrabt, gar-aneɣ d kra akka, balak ahat cehrayen neɣ tlata ad d-wjed. Donc, ad nettarǧu tiririt-nwen. Oui. Tanemmirt. Bla mzeyya. Inzan, a Ḥsen, ttwasuqlen, yella kra usuqel, yella yellan usuqel s tutlayin nniḍen, neɣ qqim kan di Wellah, ar inzan ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ. Aɣbel-iw amezwaru irkelli d ajmaɛ-nsen. Axaṭer twalaḍ imɣaren ad ttruḥun. Donc, akka tura, aɣbel-iw amenzu d akken ad jemɛeɣ. Allô? Iruḥ ṣṣut-ik a Ḥsen. Iruḥ ṣṣut. Allô? Iruḥ ṣṣut-is. Oui. Allô? Ulac, yenna-d aɣbel-iw amezwaru, i wakken ad jemɛeɣ, d acu ara d-yejmeɛ? Ur neẓri ara, xaṭer ulac ṣṣut. Selleḍ keččini a Ḥamid, selleɣ-ak-d, meɛna netta. Nekkini selleɣ-am-d 5 sur 5 a Sonia, akken neqqar. D Ḥsen, nnan-as bibliothèque kan, gezmen-as ṣṣut. Tiṭ dagi-nni tewɛer. Ad nɛiwed asiwel i gma-tneɣ Ḥsen Merric, ssarameɣ d akken tesfaydim-d akk s wacu i d-yenna s isegzi. Ḥsen, allô? Ḥsen? Allô? Ḥsen Merric, azul i tikkelt nniḍen, tselleḍ-aɣ-d? Ur d-isell ara. Allô, Ḥsen? Teɣli-as la connexion-ines. Ulac-it, iruḥ. Oui. Ihi newwi-d tagnit igerrzen yid-s. La, nebɣa ad nessewseɛ akter a Sonia, xaṭer aṭas n yeḥricen. Allô? Allô, oui. Ah, oui. Ḥsen? Oui, oui, nsell-ak. Ah, eh ben, tanemmirt-ik a gma. Ulac ɣer-s, neqqim, tenniḍ-d awal i neǧǧa akked imsefliden, truḥ la connexion, bien sûr, twalaḍ ccɣel-agi, ugur-agi, ɛeddan nnig-neɣ. Newwi-d ɣef yinzan, tenniḍ-d ur d-ssuqleɣ ara, xaṭer ugar, yeɛni, tebɣiḍ ad tjemɛeḍ inzan-agi uqbel ad ruḥen, voilà. Ayagi yeǧǧan ur d-tessuqleḍ ara i tutlayin nniḍen. Ḥsen, diɣen yella yiwen ccɣel nniḍen, twalaḍ nekkni di tmurt-nneɣ, ma ihwa-yak, ah, ttuɣ yiwet n tɣawsa, atan mmektaɣ-tt-id, semḥet-iyi, mačči di lemtul-agi daɣen, neɣ deg yinzan-agi, neɣ i d-tewwiḍ, tesneṭqeḍ-d iɣersiwen, akka i d-tenniḍ, normalement, ma Eh ben oui. Bon, voilà. Twalaḍ di tmetti-nneɣ, akka, bac akken ad sɛeddin izen-nsen akken iwata, anda ur zmiren ara ad sɛeddin s wawal n yal ass, Leqbayel-nneɣ sneṭqen-d iɣersiwen, akken i d-sneṭqen tiɣawsiwin, akken i d-sneṭqen ula d, akken qqaren, les organes. Nekkini daɣen xemmemeɣ di ccɣel-agi, akken i ten-id-seddaɣ deg yinzan-agi i d-jemɛeɣ, xedmeɣ-d daɣen yiwet n tektabt, anda i d-jemɛeɣ azal n 329 n yinnan n iɣersiwen. Donc, semmaɣ-as Iɣersiwen d wayen nnan. Akken daɣen xedmeɣ-d daɣen yiwet n tektabt anda semmaɣ I yenna wuccen, spécialement d innan i yenna wuccen irkelli, Allah ma cfiɣ acḥal yellan dagi-s, daxel anda, bon, tiqsiḍin, lemtel i d-yeǧǧa wuccen, di teqsiḍt i s-yeḍran akked wemdan, di teqsiḍt i s-yeḍran akked weqjun, akked yinisi, akked uwtul, yal yiwen ɣef wacu i tt-id-yeǧǧa, xedmeɣ-as ula d tugniwin, seddaɣ-as ula d les images daxel, akken i d-xedmeɣ daɣen yiwet n tektabt nniḍen, semmaɣ-as Innan sya u sya, neɣ des citations par-ci par-là. Donc, llan yinnan n kra n iɣersiwen, llan yinnan n kra les organes, akken llan yinnan n kra les objets, bon, gar-asen, yenna-yas uɛekkaz, yenna-yas lemri, tenna-yas Lezzayer, tenna-yas Larebɛa, akka, jemɛeɣ-d akk wigi di tektabin daɣen, d akken ur ttruḥun ara, u d yiwen wallal ara ḥwiǧen warraw-nneɣ, wid yeqqaren tamaziɣt, di yal aswir, ama di primaire, ama di CEM, ama di lycée, ama di tesdawit. Ḥsen, tzemreḍ akka ɣ-d-tiniḍ kra, akkagi, ama d iɣersiwen, Bien sûr. Voilà. Eh ben, par exemple, eh ben oui, yenna-yas, par exemple, wuccen, lukan mačči d aḍad, ad kecmeɣ ssuq. Yenna-yas, par exemple, izirdi, yenna-yas, ṭṭseɣ-as i cciṭan deg Rebbi, d tisekrin ay s-d-ukreɣ. Yenna-yas Lezzayer, akken qqaren, ttruɣ ɣef win i yi-yessnen, wamma win ur yi-nessin ur d i-d-uqɛi. Par exemple, daɣen, tenna-yas tsedda, seg wasmi urweɣ, ur rwiɣ lerbaḥ. Tenna-yas tegmert, seg wasmi urweɣ, ur swiɣ aman zeddigen. Yenna-yas inisi, ccreɛ igenni leɛmer yelli. Yenna-yas weqjun i wuccen, qebleɣ lḥif n umadaɣ, wala tawant n tmaqqant. Donc, akka, c'est dans le style-agi i d-jemɛeɣ irkelli, akken ur ttruḥun ara, u daɣen ass-agi nezmer ad ten-nessexdem. Axaṭer twalaḍ les fables-agi irkelli, twalaḍ ula d Jean de La Fontaine, aṭas i yewwi si tmetti. Allô? Ad nsel, kemmel. Nsell-as-d nekkini a Ḥamid. Allô, Ḥsen? Tamaziɣt. Oui, ad k-d-selleɣ a gma. Ah, kemmel, kemmel, a Ḥsen, kemmel. Nniɣ-ak, donc, voilà, ula d wigi, innan-agi, donc, sɛiɣ tlata n tektabin deg-sen, ula d wigi, ad ten-ssuqleɣ ɣer tutlayin nniḍen, ama d taglizit, ama d tafransist, ama d taɛrabt, d tiyiḍ, anda zemreɣ daɣen, anda sɛiɣ leḥbab i izemren ad yexdem tasuqilt-agi. Newwi-d, tewwiḍ-d, a Ḥsen, twalaḍ nekkni di tmurt-nneɣ, nleɛɛeb les cartes, nleɛɛeb les cartes, jeux de famille, tout ça. Keččini tgiḍ daɣen, eh ben, oui, oui. Temsalt-agi, i wakken ula d tutlayt-nneɣ, nesɛa s wacu ara nzux, nesɛa s wacu ara nurar, donc tekkreḍ daɣen, irebbi, tgiḍ irebbi i ccɣel-agi daɣen, wala. D ṣṣeḥ a gma, nekkini wellah ara k-d-iniɣ akka, di leqdic-agi irkelli, déjà, puisque sɛiɣ arraw-iw meẓẓiyit, donc sɛiɣ yelli tesɛa 10 snin, sɛiɣ mmi yesɛa 7 snin d nnefs, donc akka, ilaq ad sen-ḥebbreɣ, ilaq ad sen-xemmemeɣ, ilaq ad sen-d-awiɣ daɣen ikit ayen s wara uraren, akken je préfère ad uraren s yidles-nneɣ wala s idelsan nniḍen. Donc, au lieu, par exemple, ad sen-d-aɣeɣ les jeux de sept familles, neɣ les cartes-nni, ama d lkarṭa, ama d lpoker, neɣ d ayen nniḍen irkelli, neɣ la belote, eh ben, xemmemeɣ, xedmeɣ-asen-d akka, yiwen wurar, par exemple, c'est des cartes dans une boîte, llant 50 n tkarḍiwin daxel n tbewwaṭ, d tikarḍiwin s lpapier, anda, par exemple, d tuttra i yellan daxel, anwa i d-yennan akka? C'est-à-dire, par exemple, anwa i d-yennan, par exemple, voilà, je sais pas, seg wasmi i urweɣ ur swiɣ aman zeddigen. Tayeḍ, anwa i d-yennan, seg wasmi urweɣ ur rwiɣ lerbaḥ. Après, la 49 questions akkagi, la 50e question, d les réponses. D tiririyin i yellan daxel. Yella daɣen le jeu nniḍen, d timseɛraq en carte. Donc, d tabwaṭ, llant deg-s temseɛraq, d tidak-nni n lejdud, jemɛeɣ-d, puisque nekk sɛiɣ 1200 n temseɛraq, xtareɣ-d akka 49 n temseɛraq, et la 50e carte, c'est les réponses. Donc, daɣen ikit tinna zemren ad temlil twacult deg uxxam. Eh ben, par exemple, winna ara yilin modérateur, eh ben, ad ifreq tikarḍiwin ɣef yakk iɛeggalen n twacult, les réponses-nni ad qqiment ar ɣur-s. Safi, donc, win ara yeṭṭfen takarḍunt-nni ad iɣer la question-nni i yiman-is, u ad iseyyi ad iǧaweb. Ma yella ur d-yufi ara netta tiririt, ad seyyin ad tt-id-afen widak-nni nniḍen. Et la carte-nni i yellan les réponses, ad tad ɣer yiwen deg-sen. Akken daɣen zemren ad sxedmen iselmaden n tmaziɣt di yal aɣerbaz. Daɣen, le troisième jeu, c'est toujours tagi n temseɛraq, acku d timseɛraq-nni i d-snulfaɣ nekkini. Akken daɣen ikit tella yiwet n tbewwaṭ nniḍen, tagi mačči, c'est pas un jeu, mais d ayen zemren ad ɣren warrac, par exemple, tabwaṭ n tkarḍiwin, llant deg-s 50 n tkarḍiwin, semmaɣ-as iɣersiwen d wayen nnan. Di yal takarḍiwt, d acu yellan? Yella isem n uɣersiw-nni, par exemple, yenna-yas uzger. Après, ddaw-as tella la photo n uzger-nni, ddaw-as lemtel-nni i d-yeǧǧa uɣersiw-nni. Donc, dagi ad tili d tagnit i yimeɣri-nni, neɣ win akken ara ileɛben, ad yissin isem n uɣersiw-nni, wa t-id-iɣer, ad iwali la photo n uɣersiw-nni, wa daɣen ad iɣer d acu n lemtel i d-yeǧǧa. Hatah, donc dagi bnadem, yerna d yiwen n wallal i nezmer ad nesseqdec, ama deg uɣerbaz, ama di les associations, ama deg uxxam, d ayen ara iɛiwnen arraw-nneɣ ad issinen mliḥ tutlayt, ad issinen ad ɣren, u ad sɛun un vocabulaire. Tanemmirt-ik a Ḥsen. Ad nruḥ, ur ẓriɣ ara ahat, ad nruḥ ar tɣawsa nniḍen, axaṭer kan ad neḥfu. Anɛam. Cḥal? 12 n dqayeq, 12 n dqayeq, ẓriḍ, ur keffent ara, axaṭer nelḥa-d deg uḥric-agi-nneɣ. Ḥsen, ẓriɣ belli aṭas n temsal akka, yeɛni, mi tgiḍ i Rebbi, yeɛni, fi turiḍ, fi tuzzleḍ. Aḥric n tmucuha, Ḥsen, akka s tewzel, axaṭer twalaḍ lweqt yeǧǧa-yaɣ, voilà, s tewzel kan akka, aḥric n tmucuha, meslayeḍ-d daɣen ɣef tmucuha, voilà, acu ad d-tiniḍ? Oui, ula d annar-agi, Allô? D'accord. Annar-agi n tmucuha daɣen d yiwen unnar i yesɛan azal mliḥ di tmetti-nneɣ. Cfiɣ akka asmi meẓẓiyeɣ, ad k-d-selleɣ a gma? Oui, oui, vas-y, vas-y. Cfiɣ asmi meẓẓiyeɣ, ama d yemma Ɛezzu, ama d jeddi, ama d yemma, ama tawacult irkelli, ḥekkun-aɣ-d timucuha. Asmi daɣen walaɣ belli, avec les moyens i yellan tura technologiques, tuɣal twacult, akken qqaren, temzerwaɛ. Ulac timucuha-nni, ulac iɣimi-nni jmiɛ. Dɣa nniɣ-as, ayɣer ala ur ttxemmimeɣ ara ad d-ssufɣeɣ timucuha, ladɣa d yemma i d-yeḥkan aṭas n tmucuha i skelseɣ ɣer ɣur-s, i d-uriɣ ɣer ɣur-s, akken daɣen i d-tefka tḍeggalt-iw daɣen kra n tmucuha, ula d tameṭṭut-iw daɣen terna-yi-d kra. Dɣa akka tura, jemɛeɣ-d azal n 16 n tmucuha, u aql-i daɣen xedmeɣ akka tura i sebɛa n tmucuha tasuqilt, daɣen kit ɣer tefransist, ɣer teglizit, yakk d taɛrabt, akken arraw-nneɣ ad afen ad ɣren s rebɛa n tutlayin-agi. U nekni, akkagi, imi ssawḍeɣ rriɣ-tent-id ɣer tira, donc ass-agi umneɣ belli ur ttruḥunt ara, u yal win yebɣan ad iɣer, ad inadi ɣef tmucuha, yezmer ad tent-id-yaf, ur nettkal ara kan ɣer ccfawat ttruḥunt, u daɣen imɣaren-nneɣ ttruḥun. Allô? Allô? Ass-agi. Allô? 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 Allô, Ḥsen, oui? Ṣafi, ilaq ad ten-id-nejber, wa nexdem, ad k-d-selleɣ a Ḥabib. Ilaq ad ten-id-nejber, ha? Kemmel. Oui, ad k-d-selleɣ a Ḥamid. Kemmel, kemmel a Ḥsen, kemmel, kemmel a Ḥsen. Aql-aneɣ iruḥ ṣṣut-ik. Nniɣ-ak, donc, akka tura, ay yettruḥ, ay yettuɣal. Nniɣ-ak, jemɛeɣ-d, bon, ssufɣeɣ-d akka tura tlata n tmucuha, yiwet, tamacahut-nni, leǧruḥ qqazen ḥellun, yir lehdur qqazen rennun. Tis snat, i yettamnen tanuḍt ala taɛluḍt. Taɛluḍt. U tis tlata, isem-is zzwaǧ n Tninna. Asmi teḥḍer ad tezweǧ Tninna, usan-d akk iɣersiwen ad ḥeḍren zzwaǧ-is. Tuget deg-sen bɣan ad zewǧen yid-s. Donc, kul yiwen d acu d-yenna, d acu d-yeḥka. Di taggara, yekker-d igider, yenna-yas, Taninna yuɣ-itt lbaz, win yebɣan ad yeddu yekker. Donc, tagi d yiwet n tmacahut i d-teḥka yemma. Donc xedmeɣ-tt-id, uriɣ-tt-id s teqbaylit. Akka, gar-aneɣ d kra n lewqat daɣen ikit, tagi ad tt-ssuqleɣ ɣer tutlayin nniḍen. Ḥsen, wellah, ẓriɣ d tamkarḍit meqqren. Allô? Allô? Allô, Ḥsen? Atan dagi, atan isell. Pardon, smaḥ. Oui, a gma. Nniɣ-d belli d tamkarḍit meqqren, keččini aql-ak aṭas n temsal i teɛniḍ, meɛna tellement lweqt yeɛni ur d aɣ-d-ikfi ara. Ḥsen, bɣiɣ ad ɣ-d-temmeslayeḍ ulamma wellah yella yiwen n ccɣel akken nniḍen, meɛna d ayen ur nessaweḍ ara ad nemmeslay ɣef kra, yeɛni ɣef aṭas n temsal, ama d tasuqilt, ama, tfehmeḍ, mazal ur nemmeslay ara fell-as. Meɛna Ḥsen, bɣiɣ ad ɣ-d-temmeslayeḍ ass-agi ɣef wayen yeɛnan tadwilt-nni n wass-agi i yeḍran, l'hommage, yeɛni yiwet n tejmilt, ad tt-nessegri kan akka s tɣawla, n Yidir, voilà, acu yeɛni n wayen akk yellan dinna. Eh ben, voilà, ass-agi donc, yeɛreḍ-aɣ-d Ɛmiruc Malek, d netta i d-yorganizin l'hommage-agi i gma-tneɣ Yidir, afennan-nneɣ ameqqran, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Donc, akka, iɛreḍ-d aṭas n yifennanen, kul yiwen ansi d-yusa, usan-d si Bgayet, usan-d si Lezzayer, usan-d si Blida, usan-d si Tizi Wezzu. Donc, ass-agi, nemlal-d di Larebɛa n At Yiraten, irkelli. Après sinna, nruḥ ar Tewrirt Meqqren, si Tewrirt Meqqren, nruḥ nexdem un pique-nique di, isem-is akken, di Berrekmuc. Dɣa dinna, neɣra-d isefra, yal acennay yellan dinna yecna-d ula d netta, yella Ḥusin Weḥyun, yella Yidir Bellali, tella Ǧamil Karǧa, tella Ferruǧa, yella Belɛid Tagrawla, yella Ṭaher Bessaḥa, yesmeḥ-n widak ttuɣ, aṭas i yellan. Donc, necna, neḥbes tlata iberdan deg ubrid, nella aṭas yid-neɣ, aṭas n tkeryas, aṭas ifennanen. Donc, wa yecna, wa yessefra, wa yexdem les vidéos, wa et tout. C'était des moments vraiment émouvants. Necna-d tuget n ccnawi i d-necna, d ccnawi n Yidir. Akken daɣen imedyazen yellan gar-aneɣ, ama d Saɛid Ɛebdelli, ama d nekkini, ama d wiyiḍ, aṭas i yellan, ama d Mexluf Buɣareb, d wiyiḍ. Après sinna nečči imekli dinna rrif n wasif-nni n Berrekmuc. Sinna nkemmel daɣen nuli s ṭumubilat almi d At Yanni. Newweḍ nesteṛḥem ɣef ṛṛuḥ n Dda Lmulud Mɛemmri, donc nruḥ ar uẓekka-s. Syinna nkemmel s At Leḥsen deg At Yanni. Nruḥ ar twacult n Yidir, n Yidir Ceryat. Donc, nekcem s axxam-nsen, anda daɣen ikit i nesteṛḥem fell-as, nufa gma-s, nufa tawacult-nsen, aṭas yid-sen. Donc, dinna daɣen ikit neqqim un bon moment, nehder yid-sen, yeḥka-yaɣ-d gma-s ɣef tudert n Yidir. Akka, neqqim dinna almi d ǧwahi n 5 n tmeddit. I wazekka ad tili conférence, ad ilin isaragen azekka. Azekka ad ilin isaragen di temkarḍit n Larebɛa n At Yiraten. Wa ad ilint daɣen les ventes dédicaces n kra n yimyura i d-yettwaɛerḍen ilmend n wayagi di temkarḍit n Larebɛa n At Yiraten i d-yezgan rrif n la mairie, dɣa n Larebɛa n At Yiraten, en face la statue-nni n Ɛebban Remḍan. Oui. S tɣawla kan, Ḥsen, lweqt yeǧǧa-yaɣ. Ulamma aṭas n temsal, ma akken d-nniɣ, yeɛni, nebɣa ad nemmeslay, mais ɣezzif umecwar. Voilà, ɣezzif umecwar. Ḥsen, ad yi-d-tiniḍ kra, attaya lɛid n tmeṭṭut, lɛid n tlawin, lɛid agraɣlan, acu ad tiniḍ s tɣawla? Eh ben, tameṭṭut d yemma-tneɣ. Dɣa, akken qqaren, d zzwaǧ-nneɣ, d yelli-tneɣ, d yessetma-tneɣ, d tid ukud nxeddem, d yessi-s n tmurt-nneɣ, ad tt-iɛuzz Rebbi. Akken qqaren, deffir yal argaz tella tmeṭṭut. As-t-iniɣ lɛid aseɛdi amerbuḥ, u as-t-id-hduɣ asefru-agi di lxaṭer-nsent, d asefru umi qqareɣ bɣiɣ ad kem-waliɣ tezhiḍ. Ḥsen, allô? Wellah, Ḥsen, vraiment, iruḥ lḥal, iruḥ lḥal. C'est pour ça que ur nezmir ara, ma yehwa-yak akka, ad nelḥu aṭas di tedwilt. Maɛlic, as-nini kan lɛid aseɛdi amerbuḥ. Voilà. Maɛlic. Nekkini ad nernu a Sonia. Mazal, ma d-yaweḍ lweqt, nekk ad ken-id-iḥebsen, neɣ mulac ad d-tserreḥ Malika Dumran weḥd-s. Xaṭer tella, xaṭer automatique tettraǧu. Aql-i dagi ttɛassaɣ lweqt. Ulac uɣilif, rnu-d asefru. Acḥal? Aql-aɣ 47, ilaq 55 ad tḥebseḍ. 45. D'accord. Mazal 5 dqayeq. Ḥsen, qbel kan ad d-ɣreḍ asefru-agi, ad k-d-iniɣ yiwet n tɣawsa, 14 di meɣres. D acu, 14 di meɣres, lɛid, neɣ d ass akka n widak yeḥwaǧen di tmurt n Lezzayer, mačči, c'est pas une journée internationale, c'est pas une journée mondiale, c'est une journée nationale. Tayri kan ɣur-i ur tesɛi amkan. Meḥneɣ-k dayen, nniɣ lmul-ik yuḍan. La journée des handicapés. Allô? Nniɣ-as d acu ad d-iniɣ, ur d-selleɣ ara, Ḥamid, ur yeqɛid ara le réseau. La journée nationale des handicapés, acu ad d-iniɣ, rapidement, kigi. Allô, Ḥamid? Aɣelnaw, aɣelnaw. Allô, allô? Aɣelnaw. Oui. Ah, truḥ-iyi la connexion. Oui. Allô? Ay d-tselleḍ, Ḥamid? Nsell-d, acu ad d-tiniḍ s tɣawla deg wass aɣelnaw n yimeɛḍar, n les handicapés? Bon, ad k-d-ɣreɣ asefru-agi ma tselleḍ-iyi-d. Oui, ruḥ. Ah, wallah, ay yettruḥu le réseau. Oui. Smaḥ, smaḥ, le réseau tani ur yeqɛid ara, ad tettruḥu l'internet, ur ẓriɣ ara ayɣer. Ur d-isell. Ur d-isell ara. Ur d-isell. Eh ben, donc asefru, dɣa asefru-agi ad t-hduɣ i tmeṭṭut-iw yakk d yelli Nisya. D asefru umi qqareɣ bɣiɣ ad kem-waliɣ tezhiḍ. Bɣiɣ ad kem-waliɣ tezhiḍ, aɣilif ur ɣur-m ara. D tizya-m tezgiḍ teḍsiḍ, acemma ur t-yesnuɣna. Amzun deg ubeḥri telliḍ, afriwen-im mɣin-d ass-a. Anef i wul ad yefferfer, ɛelli rnu deg igenwan. Si leɛli ad d-yeḍher, ad d-iban akk way d-ḥkan, i iṣelḥen eg-as leqrar, i d-yeggran yeddu d waman. Serwuḍ iḍarren tikli, nadi kkes fad i yiẓri-m. Eǧǧ ameẓẓuɣ-im yelli, err-as lqid i yiles-im, leǧwab i yiseqsiyen-nni, am ten-id-awint termitin. Aɣerbaz ifazen n tudert, acḥal n wid ay tesɣer, a wid iɣeflen leqdet, ẓret amek i teḍra d uzger, d wi izerrɛen aḍu ɛelmet, d aɣebbar i d-imegger. Ṭṭlam i t-ittekksen tafat, tafat ara d-tawi tussna-m, a wi bɣan rrbeḥ ur ifat, i yenwan lxir yexdem, ger aqeddim ɣer zdat, mi twalaḍ ṣṣfa nniya-m, ger aqeddim ɣer zdat, mi twalaḍ ṣṣfa nniya-m. Tanemmirt a Ḥsen. A Ḥsen, tselleḍ? Tanemmirt a gma. Eh ben, bien sûr, bien sûr, yelha, bien sûr, yelha mliḥ, mliḥ, tanemmirt. A Ḥsen, kan akka s tɣawla, acu ad d-tiniḍ deg wass aɣelnaw n wigad yeḥwaǧen, yeɛni, wid yeḥwaǧen, yeɛni, les handicapés, neɣ amek ad d-nini, akka. Ah, ulac. Ur d-isell ara. Le besoin spécifique. Oui. Ur nsell ara a Ḥsen, ak-nini tanemmirt tameqqrant. Allô, allô. A Ḥsen, ur nsell ara. D rrizu. Oui. Eh ben, as-nini, Sonia. Voilà, voilà, donc nettmenni belli nesɛedda lewqat yelhan di tedwilt-agi, s tedwilt-agi. Allô? Allô, oui, a gma. Tselleḍ-d a Ḥsen? Ah, tura wen-d-selleɣ mliḥ. Awal n taggara, a Ḥsen, xaṭer le réseau atan ur iqɛid ara. D'accord, eh ben, di tazwara, tanemmirt s tussda i keččini a Ḥamid ɣef leɛraḍa-inek, tanemmirt s tussda daɣen i weltma-tneɣ Sonia ɣef leqdic-ines ameqqran i txeddem d lesnin ayagi, ad wen-yefk Rebbi tazmert n tzemmurt. Ncallah, akken qqaren, ad tawḍem ar lebɣi-nwen di yal asirem i tgam. U tanemmirt s tussda i wid akk i ɣ-d-yeslan i tedwilt-agi si rebɛa n tɣemmar n ddunit. Ẓret belli tefkam-iyi-d afud d ameqqran akken ad kemmleɣ di leqdic-agi. Ncallah, yal aqbayli, yal amaziɣ anda ma yella, ad yexdem ula d netta tazmert-is akken ad nesǧuǧget tamaziɣt, u ad tt-nessalit, ad taweḍ ɣer leɛli. Ḥsen, nekkni agi mebla lemzeyya-nneɣ, Radio Numidya d aɛeggal n tɛeggalin-ines ixeddmen dagi, Sonia Ayt Ḥmed, agi daɣ, yeɛni mebla lemzeyya-nneɣ, war ɣ-ibarek. Ad ken-iḥrez Rebbi. En tout cas, nessen mliḥ i Radio Numidya, aql-aɣ tura d lesnin. Ttmenniɣ d akken ad tkemmlem akkagi. Tanemmirt fell-ak a Ḥsen, aṭas, aṭas, ferḥeɣ, d iseɣ ameqqran imi telliḍ d inebgi-inu ass-agi, xaṭer aṭas n temsal diɣenna ur d-nḥawec ara, ur d-nemmeslay ara fell-asent. Bla mzeyya, melmi ɣ-teḥwaǧem. Voilà. As-tiniḍ. Aql-aɣ dagi. Wa Ḥsen, tesliḍ i useqsi d-ifka Ḥamid, yenna-yak d acu ara d-tiniḍ, yenna-yak-in Ḥamid d acu ara d-tiniḍ ɣef wass agraɣlan n wid yenxeṣṣen. Aɣelnaw, aɣelnaw. Aɣelnaw, voilà. A Ḥsen? Iruḥ. Iruḥ. Eh ben, Sonia, uqbel kan ad ttuɣ, tenna-k akken di leɛnaya-k, xaṭer, wellah ma nnum nuba n sslam. Voilà, d yiwet Ǧamila si Tizi Uzzu, voilà, tenna-k efk-id sslam, voilà, s tagi s tedwilt-ik. Voilà, atan ihi a Ǧamila, voilà, ttiliɣ fell-am aṭas, aṭas. Nettsellim ɣef Ǧamila, u nettsellim irkelli ɣef tidak, tidak i d aɣ-d-itebɛen ass-a. Tajmilt tameqqrant. Voilà. U neḍmeɛ belli newwi-d ayen yelhan. Ass-agi, Radio Numidya, bilingue, trilingue, ẓiḍ amek. La richesse, ass-agi newwi-d ayen yelhan, neḍmeɛ newwi-d ayen yelhan, imsefliden, timseflidin n Radio Numidya. Tanemmirt a Sonia, tanemmirt fell-awen, tanemmirt fell-akent, ay inebgawen nniḍen, ar ma yebɣa Rebbi, voilà, kun-ǧǧiɣ di lehna. Anɛam? A Ḥamid, ma ulac uɣilif, ddurt i d-iteddun, d ass aɣelnaw n wid yenxeṣṣen neɣ n imeɛdar. Tzemreḍ tadwilt-ik ad twaliḍ, ad tqellbeḍ akkagi albaɛḍ inaẓuren d wid i iqeddcen deg Llan, llan, atan wwiɣ-d inebgawen weǧden, mazal kan, i wakken ad nexdem tadwilt beddemma i wigi, i wakken ad d-nini ula d nutni sɛan amkan-nsen di tmetti. Akka? Wwiɣ-d, oui, bien sûr, wwiɣ-d, voilà. Tanemmirt a Ḥamid, tanemmirt yakk i wid d tid i d aɣ-d-itebɛen, timlilit yid-wen ddurt i d-iteddun, ma nedder. Ar tufat.